Saɗi ko tooli. Kala innde mum e yettoore muuɗum. Ka ɗerol meɗen ɗo. FRAPP, le Front républicain pour des actions patriotiques. E kadi Tola Tengela. Ɗerol wonnoo ngol ngol toolii mon ka Tola. Ko toolii mon ka Tola, ko on. Aujourd'hui, nous sommes le dimanche 14 décembre. Wow. Plus que 2 semaines d'ici la fin de cette année 2025. Ça file vite, hein? Ça passe vraiment vite, très vite. Comme le disait Hadja Aïssatou Bella Diallo, une semaine finie, une semaine commence. Et puis elle disait, une année finie, une autre année commence. Oh, la belle époque de ces journalistes très talentueux, très talentueuses. Merci encore une fois si vous venez de nous prendre en marche. Et bienvenue à bord de votre navette intergalactique, Facebooker et Facebookeuse, internautes, spectateurs des quatre coins du monde. Bonjour, bonsoir, bonne nuit pour certains du côté de l'Asie. Vous êtes très nombreux. En Chine, aux Émirats arabes unis, particulièrement ceux de Dubaï, du côté de l'Arabie saoudite. Vous êtes également là à nous suivre, à nous écouter, à nous témoigner votre adhésion, votre intérêt pour la page, votre amour et votre attachement à votre pays d'origine, la Guinée, que nous aimons tant, que nous aimons tous. Conakry, Touba, Mbacké, on jaaraama, on jaaraama, onon kadi on salmitaama. Abou Ruqayya, bonjour monsieur Ba. Bonjour à vous aussi, Abdallah Diallo, Mamadou Aliou Diallo, Djibril Horedima, Lamine Jessing, Siradio Baldé, Abdraman Sadio Bari, l'infatigable, toi aussi tu es un infatigable, merci beaucoup, merci à toi. Haray no wi'irɗen non, hiɗen arde tokkiten ɗo. Mi anndaa ko mbo anndi, o mo mbodo mum woni ka nano ɗo. Ko mbo anndi o ɗo. So ndaari ka yeeso mooɗon ɗo, ka senngo nano, goɗɗo furɗuɗo e ɗo reeni, ɓaleejo, waɗuɗo dolokun danewun. Ko mbo anndi ko hombo ni. Ko mbo anndi o. Si ɗon anndi, waɗanee lan ka commentaire ji. MSD Forea Diallo, bonsoir Koto Tola depuis Côte d'Ivoire. Bonsoir à tous les combattants de la Côte d'Ivoire. Adjamé, Tekoubé, Treichville. Est-ce que ko Treichville, Treichville, est-ce que ina côté Gabon? Hara mi naatoyaali Gabon, miɗo wowla ɗo. Et puis, comment on dit, comme on dit, l'autre endroit, comment on appelle, min na innde nde mi yaltinde tun ko nde majjitoo lan kadi. Mais en tout cas, que vous soyez à Abidjan, que vous soyez à Yop City, nous vous disons bonsoir, haray on hiwraama, on fof on salminaama. Sénégal, Gambia, Guinée-Bissau, Liberia, Sierra Leone, on fof on salminaama, ma on salmitaama. En yeggitaali kadi ɓe Angola ɓen, ɓe waɗanii lan feloore, ɓe inni walaa wattande ila e maɓɓe, Angola, Mozambique, alors que ɓe yiɗon ɗo on buy, on ɓe ndaarude. Yopougon, MKD Diallo wi Yopougon, ɓe ɗo no gasa haray ko Yop City kamɓe ɓe woni. Et puis, Attécoubé, nane mi sikki mi wowli fii muɗum. Ko honno moodi kadi, nde nokkuure moodi hay goɗɗo harno ka syndicat, innde makko nden hari no tawa kadi e nden innde nden nokkuure ɗon, ko honno moodi, ka syndicat transporteur, kono ɓe inata moodi ko andituɗo ara e weeto lan ɗon. Bonsoir, frère Tola, wonnoɗo ka syndicat. Bonsoir, mon grand frère Tola, depuis Congo Brazzaville. Ok, Congo kadi wara en salminaama, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Tekube. Ɓe Tekube ɓen aray yaltintini ɗo junngo. Lamarana Bari, on c'est en Côte d'Ivoire. Ok. Général TB, Cocody peut-être. Non, pas, na Cocody, Ibrahima. Merci beaucoup. Na Cocody ko onno, mais quand même, en hiwrike ɓe Cocody ɓen, en hiwrike ɓe Grand Bassam ɓen. Je suis à Tekube. Ok, oɗo ini Tekube, Treichville, Yopougon. Non, non, no ton nokku goo, no ton nokku goo, wonɗo ka syndicat, na Marcory kadi. Merci Ibrahima Pewe, n'est pas Marcory, kono moodi ko, kono moodi innde nde min mi yaltinde tun, ara nde mutiti kañum kadi Gaawal ka koni Diallo, Abobo, c'est pas aussi Abobo, merci beaucoup Futanke Jeyal. Wonnooɗo hari no ka syndicat, ko nden innde ɗon kanko hari ɓe noddiraynoo mo. Ko honno moodi ko, koto innde makko nden hari Atiku Bey, non, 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 makko min. Salam alaikum, mon général, Fugumba Bari, bonsoir, koto Kumasi, na kadi Kumasi. Voilà, toi, Abobo, c'est pas Abobo, na Kumasi, kono moodi innde nokkuure nden. Bon, ça va, c'est pas grave. C'est pas grave, ça reviendra. Wonnooɗo hari ka syndicat, kanko hari ko ɗum ɗon ɓe jammiri mo, hari ko innde nden nokkuure ɗon, nandi o waɗi ɗum, hari miɗo sikka ko jammoore ni tun, mais finalement, je me suis rendu compte ko innde nokkuure nden. Chapeau, mon général. Haray wontirɓe Côte d'Ivoire ɓen, on fop on hiwrama, on hiwritaama. Miɗo mari ɗo lanndal, ngal mi faalaa e lanndaade. Adjamé le Grand, na kadi Adjamé. Si tawi on ndaari o film wonɗo dow ɗo, Rencontre avec Joe Black. Ko kodi Meet Joe Black, ko mo ndaari on film. Acteur ɓe ɓen ko Brad Pitt, kañum e Anthony Hopkins. Ko mo ndaari on film. Film on ko yaltuɗo en 1998. J'aimais beaucoup le film. Et puis, miɗo lanndi on taw si on anndi ko hombo woni ka nano ɗo. Innde nden aray jooni ko, parce que goɗɗo wowli nde Yamoussoukro, woɗɗa, innde nden arta e jooni. Yamoussoukro, oɗa ko, c'est pas grave, ça reviendra, ça reviendra. Mais wowluɗo fii innde Yamoussoukro on ɗo o woɗɗa. Je salue aussi les gens de Yamoussoukro. Oɗa ko Dimbokro. Dimbokro. Nokkuure nden ko Dimbokro nde wiyetee. Dimbokro. Ko mbo anndi innde nokkuure nden, Dimbokro, ko non, voilà. Ko Grand Dimbokro, ko non ɓe innaynoo mo. Dimbokro, est-ce que c'est pas dans, c'est dans quelle localité? Ko Dimbokro nokkuure nde wiyetee. Na Danani kadi, ko Dimbokro. Dimbokro, ko non ɓe innaynoo mo, na Daloa kadi. Ko Dimbokro. Korhogo, na Korhogo kañum kadi. Pas Korhogo, na Bouaké, c'est Dimbokro. On ɗon ko Dimbokro ɓe innaynoo mo, Grand Dimbokro, kaka syndicat wonno. On m'a dit que c'est le nom d'une localité, mi anndaa si c'est vrai, mais ko Dimbokro ɓe innaynoo mo, mi nani non Dimbokro ko innde localité wonɗo nokku goo ton. Donc, haray ɓe Dimbokro ɓen ɓe salminaama, San Pedro également salminaama. Est-ce que no waawi mi corriger, hein, si mi falji, mais ko Dimbokro ko non ɓe innaynoo mo. Miɗo sikka hari ko Maninka ɓe wonnoo mo e wowlude, hara Koro on, Dimbokoro. Hari ko non goɗɗo hay wi'aynoo mo Dimbokoro. Mari Kotirawo ko non wi'aynoo mo. Yahi ɗon ɗon e Koro, ɗum ma on no frère Dimbokoro. Hari miɗo sikka ko Dimbokro. Ñande ko non nano e goɗɗo no inna ko Dimbokro. Ko non woni innde nokkuure nden dans une localité là-bas, mi sikki vers le nord. Donc, haray ɗo waawi mi corriger si tawi haray mi falju. Donc, no mi inniri non, mi anndaa si on ndaari o film wonɗo ɗo. Lamarana Bari inni, je connais là-bas. Ah, hankin kam mi yewtayno min ni, mi falji innde Alpha Oumar Bari nden, Bisikrima. Mi yeggiti kono hay mi noddiri mo ton, kono Alpha Oumar Bari mi faalano wiide. Wa alaikum salam, on fof goɗɗo inni, oui, je connais là-bas, donc ça veut dire mi faljaali innde nden, ko Dimbokro nde wiyetee. Ko mbo anndi o wontirɗo ka nano ɗo. Si on anndaa wonɗo, mi yaltinana on yi'on mo. No woodi non ko waɗi si mi faalaa on hollude o, mi martina ɗo, martina o image ɗo en attendant. Ok, je vais supprimer cette image, voir qu'est-ce que ça va donner. Image on jaɓaali iwde. Yaafee dey seeɗa. Ok. Jooni, au lieu de faire comme ça, je vais faire comme ça. Ok. Ɗo jooni iwi. Je vais faire venir le monsieur ici. Yo mo moƴƴa. Andon combien de fois fii ko koynetee laamu. Ko waɗugol doy tun. E hino mo ɗo. Ɗo jooni no gasa o yii mo. Ko président jo nun Sierra Leone. Mi sikki ko Strasa ɓe innata mo. Sina am faayo. Strasa, innde makko nden. Mais naanen ɗa on waatano mo annditude. Hannde ɗo o hino nawni, no waali e laptaan. Sonji moƴƴa non, tampi moƴƴa. Ko ɓeele laaminoo nun Sierra Leone e saa'i, hari c'était les hommes forts de la Sierra Leone. Kala anndituɗo mo yo winndu innde makko nden ka commentaire ji ɗo, pendant que live meɗen on heɓi 10 minutes déjà. À 15, nous allons commencer, mais en attendant, mi lanndike on si on anndi oo ɗoo Strasa. Ko ɓee ɗoo waɗnoo coup d'état non Sierra Leone, à un moment donné, fewndo tawno hari Sierra Leone no woni instable. Capitaine Strasa, former president of Sierra Leone. Ya, Ibrahima Diallo anndini. Il s'appelle Strasa. Oo ɗoo e Maada Bio, wo mo wonɗon yiide on hannde ka laamu ɗon, ko kamɓe fof ardunoo laamu. Kamɓe fof wonnoo golludude. Plus jeune président à l'époque. Tellement qu'il était jeune, o iwayno Sierra Leone, Freetown, o ara o ama Conakry, o hoota e nder jemma gooto. On tuma hari, je me rappelle, fewndo tawno dans les années 90, fewndo inneteno hari Mathias en no feeti. Hari ɓe iwayno non Freetown jemma, ɓe buusa telle wano 20 heures ni Freetown, ma 19 heures, ɓe buusa Freetown. Ɓe ara ɓe ama boîte ji ɗin Conakry, Sphinx, e ɗum ma Climax, et puis ɗin ɗi annduɗon, ɗin boîte ji innetenoo ɗin on tuma, c'est les grandes boîtes à Conakry. Ɓe ara ɓe ama ɗon, ɓe hoota, wonde ɓe waala Conakry ɗon, wonde ɓe waala ka village Bellevue, ɓe waala ɗon, ɓe hoota. Inne président Sarlon on hankin hari no ɗo. Pendant ce temps hari compatriote ɓe makko no sonji Bellevue ɗon, binde ka ambassade ɗon, ambassade Sierra Leone on ɗon anndi ko Bellevue ɗo woni. Hari rond-point Bellevue on ɗon, ko ɗon wonno hari l'un des endroits les plus animés de Conakry à l'époque. Hari ko ɗon jeune branché aray no fotta. Hari si a ari ka rond-point ɗon, tu te croirais à Miami. Hakke ma ko tawno hari no animi. Hannde ɗo hino neɗɗo on ɗo ko nawnuɗo huunde o gaynanta hoore makko. Laamu ko wattugol tun yila. Et ce message, il est adressé à tous ceux qui sont aujourd'hui sur la sphère politique, qui occupent plus ou moins des rangs, qui pensent être invincibles, qui pensent avoir touché la lune ou d'avoir dompté le soleil. Ceux qui pensent être des intouchables. Voici un ancien président, capitaine Strassa, qui était à un moment donné un homme très fort. On disait d'ailleurs qu'il était le plus jeune président à l'époque. Je pense qu'il n'avait que 36 ans. Plus jeune que la gang de Mamadi. Et ils sont arrivés eux aussi par la force. Et ils sont arrivés pour gérer un pays anglophone, un pays qui était sur le point d'entrer dans une crise, une guerre civile, qui allait coûter la vie à plusieurs citoyens léonais. Mais ils n'ont pas su gérer le pouvoir, la boulimie du pouvoir, l'excès. Ils se sont versés dans l'excès. Le voilà aujourd'hui. Malade. On ne peut même pas faire le lien entre les deux personnes. C'est-à-dire que si je vous présentais l'image du monsieur, comme je l'avais fait au début du live, et que après, je vous présente l'image du monsieur quand il était jeune, en pleine capacité. Voilà, quelqu'un a dit ici 26 ans. Quelqu'un a dit qu'il n'avait que 26 ans. L'époque, âgé de 25 ans, vous voyez ? Moi, je dis 36 ans. Il n'avait même pas 36 ans, il avait 25 ans. Vous imaginez ? Vous imaginez ce jeune âge, 25 ans, arrivé au pouvoir. C'est pas pour rien que pour être prophète, Dieu attendait que les prophètes aient 40 ans, l'âge de la maturité. Il y en a qui commencent, la révélation vient chez certains très tôt. Mais le stade ultime, on estime que l'âge de la majorité, la sagesse vient dans la quarantaine. Et là, c'est dire que Mamadi qui s'est permis de réduire son âge, mentir encore une fois. C'est dire, c'est juste incroyable. Mamadi est plus âgé et plus jeune que sa jeune sœur. Vous imaginez ? Et ça, ça saute aux yeux. L'âge qu'il a, Mamadi, son véritable âge, est en contradiction avec ce qu'il a déposé comme document. C'est-à-dire, c'est dans des pays, ça peut valoir déjà la destitution d'un président. Le parjure, ça s'appelle le parjure. Lever la main et jurer sur une chose alors qu'on sait qu'elle est complètement fausse. Mamadi s'est permis de le faire. Il le fait actuellement. Et donc, quel que soit l'âge, c'est pas ça le plus important. Et qu'il continue de faire ce qu'il est en train de faire, mais son message lui est adressé. C'est que quand on est en plénitude de son pouvoir, c'est en ce moment, au moment où on pense être le plus fort, c'est au moment-là qu'on est le plus vulnérable, qu'on est le plus fragile, qu'on est le plus faible. Parce que lorsqu'on admet et qu'on accepte sa fragilité, on accepte sa faillite, on accepte les limites de son pouvoir, on cherche à remédier, on cherche à contrôler le peu qu'on estime avoir. Ça, c'est une force. Mais au moment qu'on estime être invincible, qu'on estime être fort, donc infaillible, c'est au moment-là que les failles s'ouvrent et qu'on devient exposé à tout. Et c'est là où on va faire une pause. Une pause pour aller encore une fois au Bénin, parler encore du Bénin, parce que les langues se délient. Les journalistes parlent de l'implication directe de la France. Et d'ailleurs, on parle d'une force spéciale française qui était là, qui avait intervenu dans un terrain souverain, dans un pays étranger. Et ce sont les mêmes journalistes qui sont en train de dire qu'aujourd'hui, Donald Trump est en train de faire de l'ingérence, il est en train de faire de la violation de territoire. Les mêmes journalistes, les mêmes plateaux, les mêmes médias issus du même pays qui sont en train de dire que lorsque Donald Trump est en train d'intervenir militairement sur des territoires de l'Amérique du Sud, que c'est une violation de territoire qu'il est en train de faire. Ce sont ces mêmes pays qui disent, ces mêmes journalistes qui disent que lorsque Poutine intervient en Ukraine, il fait de la violation, il fait de l'incursion. Les mêmes qui disent qu'ils quittent l'Afrique et qu'ils ne sont pas là que pour une coopération militaire strictement encadrée, que pour la formation, ce sont les mêmes qui ont ouvert le feu sur une armée futile, une armée mutine, c'est ça on dit, en mutinerie en tout cas, une armée en rébellion, mais c'est quand même des éléments qui se sont permis de tirer sur des citoyens d'un pays. Les langues se délient, c'est pas de nous. Ce sont les journalistes de ces mêmes médias qui nous font ces révélations. Mais c'est pas là encore le plus important. Le plus important, c'est que malgré la présence de cette armée, malgré la présence de ces services de renseignement français, ça n'a pas empêché que ce jour où l'armée béninoise, ou bien une fraction de l'armée béninoise, s'est permise de fomenter une colonne. Cette colonne s'est dirigée vers la résidence du président. Elle est allée d'abord vers d'autres résidences où elle a fait des assauts, et des assauts qui étaient une sorte de diversion pour que les énergies soient concentrées vers ces endroits et que l'endroit stratégique qu'ils voulaient atteindre soit mis à découvert. C'était ça la stratégie. Ça s'appelle de la diversion. C'est comme le boxeur, quand il veut atteindre la tête pour faire KO son adversaire, on tape les côtes. Quand on tape ses côtes, c'est pour que la garde baisse. Lorsque la garde baisse, et là on tape. Pour ceux qui connaissent la stratégie. Si ce jour-là, malgré la présence de tous les services de renseignement, il y a eu quand même attentat ce jour-là sur la résidence du président, c'est dire qu'on n'est jamais à l'abri. Et dire qu'en France, la coopération, au Bénin plutôt, la coopération entre la France et le Bénin, elle est plus explicite, elle est plus formelle, elle est plus officielle que celle entre cette nébuleuse du CNRD et cette nébuleuse de l'armée française. Tout ça, c'est pour vous dire que quelles que soient les dispositions que Mamadi est en train de prendre, il y a toujours une faille. Quelles que soient ces arrestations que tu es en train de faire, quelle que soit la bunkérisation que tu es en train de faire, crois-nous que tu n'es pas à l'abri. Parce que les mêmes qui te fournissent les enseignements peuvent faillir ou peuvent être en complicité avec ceux-là sur lesquels ils étaient en train de te renseigner. Le système de géopolitique actuel, tu dois le savoir puisque tu as travaillé comme agent de renseignement, comme agent de sécurité, il n'y a jamais ce système parfait, il n'y en a pas. Parce que qu'est-ce qui arrive pour que certains services puissent justifier leur présence ? Ils peuvent laisser passer certaines failles pour que leur présence soit justifiée. Ça, c'est un. La deuxième des choses, c'est que pour que la stratégie des trois I puisse fonctionner, on t'isole, on t'induit en erreur, puis là, on te rend impopulaire pour que tu sois facilement atteignable. Ces personnes aujourd'hui contre lesquelles tu t'ériges, Mamadi, étaient il y a quelques années des personnes qui te remontaient certaines informations, étaient des personnes qui venaient recueillir des informations et des instructions auprès de toi. Avoir toutes ces personnes aujourd'hui contre soi n'est pas intelligent. Quelle que soit la forteresse, il n'y a jamais cet endroit qu'on estime être à l'abri. La prison d'Alcatraz, malgré la présence des requins, malgré les dispositifs, malgré la froideur, la fraîcheur de l'eau, malgré le froid, il y a quand même trois personnes qui sont sorties de cette grande prison de Los Angeles, mais dont ni les corps, ni les informations n'ont été retrouvés jusqu'à date. Jamais. Pourtant, on estimait que cette prison était la prison la plus sécurisée au monde. Mais trois prisonniers ont fait la malle. Ils sont sortis. Ils ont pris la poudre d'escampette. Ils ont pris la clé des champs. Ils sont partis. Jusqu'à présent, on n'arrive pas à les retrouver. Malgré tout. Donc là, on parle d'une évasion. Et quand il s'agit de parler d'une incursion, il n'y a jamais encore cette forteresse assez étanche pour ne pas qu'on puisse y pénétrer. Tout ça, c'est pour que tu arrêtes de fatiguer les gens, pour que tu comprennes que cette paranoïa que tu as, tu ne fais qu'exposer encore une fois et t'exposer, Mamadi. Arrête cette cabale, arrête cette chasse aux sorcières, ça ne marchera pas. Ressaisis-toi. Récemment, toutes nos sorties, c'est pour nous adresser à toi. Pourquoi ? Pour que l'opinion entende et que l'opinion soit encore témoin. Nous ne parlons pas de l'opinion internationale. Celle-là, elle est amorphe. Celle-là, elle est spectatrice. Elle ne suit que la direction du vent. Nous parlons de l'opinion guinéenne, celle-là aujourd'hui qui n'en peut plus. Celle-là aujourd'hui qui a du mal à gérer le train-train quotidien. Et des difficultés sont encore à venir. Celle-là doit savoir, celle-là doit être au courant que tout ce que tu es en train de faire, tu n'es jamais à l'abri, Mamadi. Et tous ceux qui sont en train de te soutenir ne sont jamais à l'abri. Tout ce que tu fais, nous sommes au courant. Tout le monde est au courant de tout ce que tu fais. Et ce sont ces personnes-là sur lesquelles tu comptes, c'est de là que viendra le déluge, c'est de là que viendra le coup de massue. Mamadi, réveille-toi et arrête ce que tu es en train de faire. Tu ne t'en sortiras pas. Cette voix doit résonner et elle doit être comme un refrain à tous ceux-là qui hésitent et qui pensent que tu pourras t'en sortir. Tu n'as aucune espèce de chance de t'en sortir dans ce duel. On ne peut pas du tout tenir tête à tout un peuple, c'est impossible. Là, nous parlons du peuple. Nous ne parlons pas de ceux-là qui sont autour de toi. Nous parlons du peuple. Ce peuple qui est la force, qui est la colonne vertébrale, qui est la motrice, qui est la matrice en même temps. On ne peut pas du tout lui tenir tête. C'est impossible. Et toi, tu penses te bunkériser pour combien de temps ? Tu penses tenir les gens sur une pression, sur un coup de fouet ? Ça ne marchera pas. Les esclaves les plus, j'essaie de trouver l'expression, les plus torturés sur les champs, À un moment donné, ont fini par se révolter. Et quand ils se sont révoltés, ils n'avaient ni armes. Ils n'avaient que leurs bras et leurs âmes. Allez en Haïti, renseignez-vous sur la révolte des esclaves, sous la direction de Toussaint. Qu'est-ce qui s'est passé? Même si aujourd'hui, l'Haïti n'a jamais pu se libérer, parce que on n'a toujours pas du tout pardonné cette révolte d'esclaves, des gens qu'on pensait être soumis à notre cause, des gens qu'on pensait être entièrement acquis, qui ne pouvaient jamais se révolter. Malgré tout, ils se sont révoltés. Ça a été l'une des plus grandes révoltes sur l'histoire de l'humanité. Et là, nous parlons de la poudre au canon à l'époque. Ces négriers qui avaient des armes à leur position, comme toi aujourd'hui avec tes blindés, avec tes équipements qui ont des armes. Mais ça n'a pas empêché que des gens qui étaient là, soumis, ostracisés à un moment donné, c'est le terme que je cherchais, se révoltent, se déchaînent, brisent toutes les chaînes. Tu penses que le peuple de Guinée va être soumis entièrement, éternellement? Non. On peut tromper une partie du peuple tout le temps, tout le peuple une partie du temps, mais jamais tout le peuple tout le temps. Ça ne vient pas de moi. Je ne fais que le répéter. D'ailleurs, je le répète très mal. Réveillez-vous, vous qui pensez pouvoir maltraiter ce peuple de Guinée. Non, ça ne marchera pas. Nous sommes à l'ère du numérique. Nous sommes à une époque où les gens se sont réveillés. On a ouvert les yeux, on a compris qu'on peut tuer le révolutionnaire, mais jamais la révolution. Cette révolution qui est en train de se préparer, Mamadi, d'abord aura son épicentre à partir du palais d'où tu es. C'est de là que viendront les premiers coups de feu, et ce sont ces coups de feu qui alerteront le voisinage, et c'est comme ça que ça ira comme un tsunami. Et ce tsunami ne laissera personne parmi tes collaborateurs et parmi tes soutiens. Et c'est là, comme l'avait dit Sékou Touré, ça sera peut-être sa seule prémonition, que l'impérialisme aura son tombeau en Guinée. Ce néocolonialisme que vous êtes en train de faire renaître aura son déclin, aura son tombeau en Guinée. Crois-le ou pas, prends-le comme tu le veux. Ce défi, nous nous sommes engagés de le relever. Nous avons décidé, au prix de nos vies et de notre sang, que nous allons arrêter cette hégémonie que vous voulez installer. Ce banditisme, ce gangstérisme que vous voulez installer ne marchera pas. Nous allons vous combattre par tous les moyens possibles. Et ces moyens, nous les avons désormais parce que nous avons eu le soutien du peuple, nous avons eu le soutien de ceux-là qui étaient tes complices. C'est tout ce qui nous restait. C'est ce que nous avions voulu. Le réveil commence à se sentir. Les gens ont compris. Toi-même, tu as compris. Au sein même de l'organisation, vous avez compris que vous êtes dans du néant, vous êtes des faux, vous êtes dans du faux. Voilà le réveil. On dit que lorsque le jour où l'aveugle verra, il verra plus loin que ce qu'il voyait. Parce que lui, il utilisera ce qu'il avait comme vue, celle-là qui est différente de notre vue, et en plus de cette vue qu'il avait, s'ajoutera à celle-là la vue qu'il vient d'avoir. Et le jour où le sourd entendra, il entendra plus que ceux-là qui entendaient. Parce que en plus des mimiques qu'il avait pour savoir et sentir ce qu'on veut lui dire, il aura en plus de ça cette ouïe qui fera qu'il va entendre. C'est ça le peuple de Guinée aujourd'hui. Non seulement qu'il a vu, mais il entend. Et le jour où le muet parlera, sa parole sera entendue au-delà du possible. Sa voix ira au-delà du possible. Et c'est ça que nous sommes en train de faire. Nos voix résonneront, elles entreront dans des endroits imperméables, des endroits où on pensait qu'une voix ne pouvait pas y pénétrer. Et à la vitesse du son et de la lumière. Peuple de Guinée, le moment n'est pas loin. La délivrance est pour bientôt. Bientôt, tu seras libéré, peuple de Guinée. Peuple de Guinée, tes cris seront entendus parce que tu as parlé, parce qu'enfin tu commences à faire des gestes pour qu'on comprenne que oui, tu as besoin d'être aidé et tu as fait cette aspiration vers l'aide. Tu commences à t'aider et toi et le ciel t'aidera. Mamadi Doumbouya. Comme l'appel du passager avant le décollage, nous faisons un dernier appel. Appel à tous les passagers en direction de tel endroit. Ceci est le dernier appel. Venez embarquer. Mais on dira à celui-là qui s'est enregistré, mais qui va manquer l'appel, désormais vous êtes booké pour le prochain vol. Mamadi, tu vas être laissé au tarmac. Ton avion ne décollera pas. Entends ça très bien et mets ça dans ta crânière, que ton avion ne décollera pas. Tu n'as pas reçu l'aval de la tour de contrôle. Tu ne bougeras pas. Et si tu forces la situation pour décoller, sache que c'est le crash qui t'attend. À toi de faire le choix. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. No wirɗen non, hannde ko alati hawrituɗum 14 lewru 12ɓuru ndun e nder nde hitaande 2025. Hannde ɗo kadi eɗen arde tokken ka taƴunoɗen nde ñande non. Hannde non ko addi en ɗo ko lannitagol ko fuɗɗinoɗen kon nde ñande. Mi lanndo on ɗo non. Wonande ɓe ɓe tawata haray en wii ko hombo ndaari o film Meet Joe Black. Meet Joe Black ko film mo tawata, mi itta ɗo ngo mbodo ɗo fii yo waaw yi'ude seeɗa, kon ko mi faalaa yo yi'ude ɗo. O ɗo, yaafe, mi itta ɗo, voilà. Ok, mi stabilisa o image ɗo. Ok. Haray o wi'eteeɗo ɗo Brad Pitt mo waɗi film mo tawata. Mi lanndo on ɗo, si tawi hara on innaama ɗo jooni, hiɗon heddori lebbi seeɗa wuurugol. Ko honno wa'oton? Yahon ka laptaan, ɓe yeeto, hiɗon mari nawnaare. Ɓe nana non nden nawnaare ɗon ko heddori ɗon ko lebbi. No gasa hay ɓe inna on jonte maa ɓe inna on balɗe. Ko honɗum waɗoton? Maa yeete ɗon, goɗɗo mo annduɗon no mari nawnaare, o happanaama e nden nawnaare, ko honno wa'oton e makko? Ko lanndal tun mi woni on e lanndaade. O yi'ay non ko honɗum waɗi si mi lanndanii on ɗum. Mi fillitoo lanndal ngal. Yahon ka laptaan, waɗugol consultation nii tun, n'importe laquelle. Docteur on yeetoo on, résultat ji ɗin ari, hiɗon mari lebbi 3, maa lebbi 4, maa lebbi 6. En tout cas, ado o happana on hannde kadi ngurndan ɗan marɗon ɗan ka hoore leydi. Ko honɗum waɗoton e ko honno wa'oton? Lanndal aranal ngal. On ɗon non yeetaaɗo ɗum arta ka galle, tawa ɓeynguure makko nden. Noddita ɓe, yeetoo ɓe, inna bon. Miɗo iwi ka laptaan, mi yeetaama ko balɗe hasaaba nanngam mi heddori. Maa ko jonte hasaaba nanngam mi heddori, maa ko lebbi hasaaba nanngam mi heddori. Onon yeetaaɓe ɓen, ko honno wa'oton e on? Ko ɗee ɗoo woni lannde ɗiɗi. Ɗoo non yo jaabo ɗe ɗoo ka commentaire ji ko tawata mi janngoyay. Arten e oo film ɗoo mo ɓe inni ko Meet Joe Black. Meet Joe Black ko film waɗaaɗo en 1998, ko sur acteur jo wi'eteeɗo Brad Pitt e mawɗo inneteeɗo Anthony Hopkins woni ko waɗi film o. E jiwngo ino ɗon kañum kadi Kun tawata na kun ɗon woni le plus important. Miɗo annditi film on, mi ndaaruno mo, ko keñiraawo an addanno lan non hari film on, on tuma hari ko Ciné Club hari wooduno. Mi ndaari film on, mi janngi piiji buy e makko. Film on ko goɗɗo wonno ardiiɗo e golle tawnooɗo, no wondiri non e yimɓe makko ɓen ka golle, himo hunƴi e maɓɓe. O teddinaa e gooto, haajaaka e gooto, mo ndaari ko tawi kon kanko himo mari mbuuɗi. O yewta yimɓe ɓen no faalira, o mettinana yimɓe ɓen no faalira, mo mari non jiwo. O mari ɓiɗɗo. Ko hay ɓeynguure makko nden o alanaa ɓe tan, o haajaaka. Ko ko faalaa o, o waɗata. Ñande goo haray mo waali, o fiida, waawa si ɓernde makko nden daroto, o fina. So o finii, o nana goɗɗum no wayi wa si hito no yewta mo. O yalta, o sikka o nanaali moƴƴa, o immo, o yalta, o fuɗɗo golle makko, ɗe waɗa ñallal makko ngal, o hewa ɗon nokku goo tun, kañum kadi o si ɓernde makko nden nde daroto. Waawa si ko arrêt cardiaque o woni e waɗde, o jogoo ɓernde nden tun, jogagol makko ɓernde nden, o nana kadi hito no waɗa. Ngon hita inno mo, wuy. Ko ɗum tun woni e nande, no wi'a tun wuy, no wi'a tun wuy, ko ngo hito o woni e nanude. Neeɓaali o yi'oya yeeso goɗɗo. No naata tawa mo ka nder suudu. Suudu ndu tawata baafal ngal hari no ombii. Mo mari yimɓe wonɓe aynude biro makko on. Na won ɗo arata naata nder ton. Gooto suusataa mo. O yi'a non goɗɗo ino naata. Oo ɗoo wonnoo mo e wowlande inna mo wuy. O inna on, "Ko honɗum wonɗaa lan wi'ude wuy?" O inna, "Ko mi ari ko jaabagol ko wowɗaa lanndaade hoore maa ñande fini weeti o." O inni, "Ko honɗum wonmi e lanndaade hoore?" "Ko ñande mi maayata." O inni, "Ngal lanndal ngal wonɗaa lanndaade hoore maa, ngal tawata ñande finuɗe wo en lanndoto hoore men ngal. Ko honde tuma woni saa'i on?" Parce que mi yeetinoke e ñande goo e live, min ni ko honɗum fotini aduna on? Ko ko tawata kon en anndaa ko honde tuma maayete, en anndaa ko honɗum watta janngo. Si en anndino ko honɗum watta janngo, hannde kadi haray aduna on fota. Ɓay si ka mi jooɗii ɗoo, miɗo anndi janngo ko ɗum ɗoo feƴƴata. Hannde kadi haray suspense alaa. Haray miɗo anndi ko woni e waɗde janngo kon, donc mi immoto, mi yaha ɗo wa yahoowo annduɗo ko ɗum ɗoo woni e waɗde. Ɗum no waɗa si a ndaari film, ɗa anndi acteur o maaya, maa ɗa anndi o maayata. Donc hannde kadi suspense alaa. Ko ɗum ɗoo woni ko fotini aduna on, kono ko ɗum ɗoo kadi hulɓini aduna on. Ɓay ko hulɓiniri mo ko ɓay a anndaa nde waɗata, ɓay non a anndaa nde waɗata, ɗa waawi yo tawe e alhaali mo tawata hari a habbaaki. Ɓay non a anndaa ɗum ɗon ko honɗum woni lekki muuɗum kin, kala ko wonɗaa e waɗirde, waɗir wa si saa'i mo wonɗaa e mo wo kon ɗo woni sakkitoroojo. Parce que justement, nde mayde ɗo, si nde yaltiti e makko, o tawnooɗo ko hunƴuɗo, o tawnooɗo ɗo ko ƴagguɗo, o tawnooɗo on ɗo o teddinaa hay gooto, mayde nden nde wi'a mo ko min woni mayde nden, ko min ari. Mi ari hannde jaabagol ma, anndina ma wonde ma saa'i ma on hewti, mi aranii ma hannde. Kono tawa o hebilaaki. Kanko e mayde nden ɓe yewta. O yewtida e nde mayde ɗo, hannde inna mo gasii jooni, ko ko yewtuɗaa lan ɗo kon fow. E hino ko wonɗen waɗde kon. Jooni hiɗen waɗude ɗo haldigal, hiɗen haldidude. Wondema mayde maaɗa nden nde sattay no moƴƴa non, mi sonjete no moƴƴa non. Dille ɗen mi waɗay no tampa moƴƴa, perda, heɓa sonjaaji ɗin fow. Na non exactement wowlirta, mais ko fii no faamire mon en e yewtirde ɗo, parce que film on no ton ɗo waawi mo ndaarde. O inna jooni en halday woni, en wonday, mi wonay wa neɗɗo, yimɓe ɓen hara yi'ay lan. Mi ƴettay ndii mbaadi o neɗɗo mo yi'uɗaa ɗo, luttuɓe ɓen fow kadi yi'ammi. Jinndiden, ƴawriden, joldiden. Si a waɗii jikku moƴƴo, a moƴƴike e jamaa on, a moƴƴike an, a waɗii haa min tigi, min mi alaa ɗuma, mi alaa so'o. Mayde nden nde haajaaka, si nde arii, nde ƴettay wonkii kin, nde yaada e mun, nde haajaaka, nde alaa yurmeende. Nde tefataa, nde ndaarataa ene si mi ƴettii wonkii oo ɗoo ki yimɓe kaari e kaari sunoto. Kanki ki anndaa ɗum, ki anndaa marɗo, ki alaa ki mo alaa. Kinni ɓay non mi alaa ɗum, ko mi so'a, mi alaa sentiment, mi torike ma ya waɗinan, yerɗe balɗe ɗe wonɗe wodde ɗo, waɗu haa mi so'a, mi so'a onon kadi yimɓe ɓen ko so'oton kon. Mayde nde wi'a mo ɗum, ɓe halda ɗum. On saa'i mo ɓe yewti ɗon fii muuɗum, wondema awa o ari, si o ari non ko maa o naɓa wonkii kin, kono jooni kon ko ɓe haldi ɗon, si oya hunni kan kadi o hunna, o accay mo ɗo taw, taw mo mari ɓiɗɗo jiwo mo yiɗi. O faalaaka accude o ni, mo mari kadi jawli ndi tawata o faalaaka yo ndi yaarir ni. Mayde nden non ñande o waɗi goɗɗum ka boni wo nde ɓiƴay mo. Ɓe dirɓe nder makko nden tuma o fuɗɗi monaade, o fuɗɗo waɗde ko boni, Ɓernde makko nde waawa si nde daroto, waawa si o maayay, o ndaara mayde nden, o annda nde kayre ɗo, ko ɗum ɗo nde habbi. O sanza kisan o waɗa. Ɗo yo mayde nden waɗoy ko nde waɗata kon, ɗo yo saa'i mo ɓe haldi on, wondema o ɓeyditanii mo haa nden ñande hewtu. Jamaa on fop hannde kadi hari oo ɗoo o waylike e maɓɓe, bonnooɗo on wonti hari moƴƴuɗo. Hari o woni yurmeteeɗo. O watti seppude, hari o seppataako ka otowal makko tun. Gollooɓe makko ɓen o watti anndude innde maɓɓe tigi, o watti anndude ko honɗun woni sonjaaji maɓɓe. O watti tefude, parce que o anndi hannde kadi saa'i makko on ka leydi limaama, hannde kadi happaama. O woni neɗɗo ɓurɗo e moƴƴude on ka hoore leydi. Yimɓe luttuɓe kadi añunooɓe mo ɓen, iwtirnooɓe ɓaawo makko fii mbuuɗi, tawnooɓe ɓe yiɗaa mo, kono ɓay tun ko o lanɗo maɓɓe, ɓay tun kanko woni e ƴoggude hoore maɓɓe, tawooɓe ko ɓe faalanoo woo ko yi'ugol yo maayu, ko yi'ugol yo o sonjo. Hannde kadi sabu ko o moƴƴi e maɓɓe kon, kamɓe kadi hannde kadi tawi ko ɓe faalaa woo ko yo wuuru, ɓe faalaaka huunde e waɗu mo. Kon ɗum woni ko mi faalaa yaltinande en e ɗum ɗoo, si aren non e live on. On naɓɓa suye mo on ɗo yiide ɗoo fof CNRD no waɗa. E kala ɓe annduɗon e nder ɓeynguure mooɗon e takko mooɗon, kala ɓe on ɗo yiide hannde ɗoo no immoo ƴogga e hoore meɗen waɗa ɗum ɗoo fof. Ɓe yeggitii ko innetee kon neɗɗanke. Ɓe yeggitii ko waɗi ɓe kon neɗɗanke. Ɓe yeggitii mayde nden hinde waawi konkude e saa'i kala. Ɓe yeggitii aduna on e wi'eede o lannaali taw ñande kamɓe lajal ngal ari wara e aduna o lanndi, nden ñande haray guutufal ngal kamɓe wuttanii ɓe. Si neɗɗo on jooɗike, ƴettii saa'i on ɓurkun e fanɗude, miijitike fii ngurndan muuɗun ɗan, annditii o saa'i mo wonɗen ɗoo e welde, o saa'i mo wonɗen ɗoo e mettude, no alhaali on woniri woo. No woodi ko arata tawata tefataa ɗii ɗoo ɗiɗi. Tefataa hino weli, tefataa hino metti, si hewtii sortay tun woni yaha. No Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri non, ko on aroowo itta ko weli kon, on aroowo taƴa ko weli kon, nden mayde nde ɓe noddiri non. Nde ɗoo, si on neɗɗo annditii nde'e, o bonotaako e goɗɗo. Wonaa ɗo boneede on kadi e mun, si annditii nde no arande goɗɗo, ka o boni woo, ka o boni. Sa anndi hannde kadi happaama, no yirta neɗɗo on no wayloto. Ɗun ɗoo ko mi woni e fewtinde ko kala onon ɓee tawɓe ɗoo hannde ko mawɓe. Ko on ardiiɓe ka diina maa ka dawla. Ko marɓe kaalisi. Maa on alaa kaalisi. Kono onon wonɓe e iwtirde ɓaawo CNRD ɗoo ƴawra joldida e makko, no mi holliri non Strasa ka fuɗɗoode ɗoo, aduda daranaaki hay gooto. No mettani on non fii ka yi'on ɗun, ɓay hannde ɗoo hiɗon ƴawde e otooje, hiɗon mari garde corps ɓe, hiɗon jonna mbuuɗi, hiɗon ƴawra, ɗon jolda, hiɗon faaminana wondema ko malaykaaɓe. Strasa ñande joginoo doole, so yeetano arayno e nder ngurndan makko e aduna on, tawa ko yo waalo e laptaan, lanɗo goo ara tawa mo ɗon, tawa ko o fewjata fii makko, o ñaami, so o ñaamaali walle mo o ñaama, o ñawndike, ko honɗun dokteer ɓen hannde wi'i fii makko? Oo ɗoo hannde kadi o maapaaki few kanko Strasa fii wi'ugol ko laamu o faala. Hannde ɗoo ka woni ɗon ko maapini mo ko cellal makko ngal, ngurndan makko ɗan. Wonkii makko kin, ko honde tuma Alla makko on aranta kii wonkii ɗon? Ko ɗun ɗon maapini Strasa ka won ɗon. Kono Mada Biw nde no naata tawa mo ka waali ka laptaan ɗon, ka danki makko ndaara mo. Mada Biw reeniraa mo non goy. Mada Biw reeniraa mo non. Mada Biw ko reeni, ko kanko, il n'a pas été assez chanceux. Ko ɗun waɗi si mo e alhaali on ɗoo. Alors que non kanko Mada Biw wonkii makko no taƴee, tamee, kanko Strasa haray mo ɗon, himo lutti ɗon. Kaakol keccol no yana acca kaakol yorngol. Iwen Sarlon, naa ɗun ɗoo woni but on. Mi ƴettoray ɗun tun woni misal mi ara. Hannde ɗoo ɗii gardiiji fop wonɗi takko mooɗon, onon wonɓe e ƴawrude jolda ɗoo. Hino woodi ko yeggituɗon. Maa no woodi ka yawitiɗon. Alla tawɗo on ko kanko jonni ɗun ɗoo, mo waawi jattitude ɗun ɗoo e nder hinƴande. Sabu si wonkii gooto e mooɗon ɗoo o tamii, kon ko weli ɗon kon fow hannde kadi, ɗin lazzaatiji ɗon fow hannde kadi haray ɗi taƴi. Ko ɗun si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Qati'ul lazzat." taƴowal ko weli ɗon kon. Ko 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 weli ɗo wonɗon iwtirde ɓaawo muɗum. Ko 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 weli ɗo wuminɗini on yeggituɗon. No woodi goɗɗum goo ko ɓuri ɗum ɗo mawnude. Sabu kon ko arata ɗon taƴa kon ko weli ɗon ko e hinƴande ɗum taƴirta goy. Ɗum ɗo lanndaaki char de combat fus. Mi adinoke mi fewti mo kanko Mamadi, mi yeeti mo ka woni ɗon o sécurisaaki. Mi wowli ɗum e français, nanooɓe français ɓen nani. Mi arana ma non an tawo won hinaa e palais wonɗaa ko an ɓuri exposade. Ñande 5 septembre waɗi. No woodi ministre ɓe nden ñande tawnooɓe hari ɓe hooli hoɗɗi ɓe feƴƴi hande kadi ko wi'etee waabiliire nden. Lanni hande kadi men jooɗike. Ɓay ɓe nanii ko waɗi ɗon kon, ɓe noddii telefonji woɓɓe goo ɓe ɓe anndunoo hino ka binnde palais, telefonji maɓɓe soni ɓe ƴettaali parce que ɓe waraama. Wonoyi haa neeɓi seeɗa, ɓe yi'oyi ko waɗi kon, ɓe yi'i yimɓe ɓe yalti, ɓe yi'oyi tigi padre ne nder otowal. Ɓe hoolanooki. Hakke maa ko tawata ɗum ɗo satti woɓɓe e maɓɓe. Ɓe wi'i si ɗum ɗo feƴƴi kamɓe fii haala laamu ɓe wowltataa hande kadi no woodi ɓen lande yewtide e woɓɓe ancien ministre ɓe ɓe yettoto. Kono wano nden ñande hari ɓe hoolino hoɗɗino, si ɓe marno sonja ko ado nun ɓe waɗude nun troisième mandat on ɓe feƴƴa ɓe ara ɓe jooɗo. Kamɓe hari ɓe hoolike lanni. Ko mbawdi Alla ndin ni. Seke innama amruhu idha arada shay'an ko an yaqula lahu kun fayakun. Ko yo wi'u ɗum tigi tun wonu, haray ɗum tigi woni. Kun on ka wi'ugol ɗon won, haray waɗi. Awa ko non kadi woniroyta won ko woni e waɗoyde ɗo kon. Et personne ne sera à l'abri. Ƴettire non haala an kam woni e wolde ɗo ko haala caakaane. E mi faala en hollude ɗo image. Image mo tawata ko suudu ndu Mamadi en ƴetti ndun Labe, ɓe waɗi wo ko siège régional on. Hiɗon anndi kon ɗum woni taariika ndun suudu moƴƴa? Ɗon anndi kon ɗum woni alhaali ndun suudu ka ɓe waɗi siège régional on ɗon? Mi sikkaa ɗon anndi. Hiɗon anndi ministre jo Lagine harno marno ɓe inna mo Alpha Ousmane. Sikko Alpha Ousmane Ba, kaa ko Alpha Ousmane Diallo, mo Pita Bomboli. Kanko wonno ministre de l'urbanisme e mi sikki e l'habitat Kapororay. Ɓurɓe ɓen goy ko ɓuri mo anndirde ko ministre Alpha Oumar Kapororay, wasi ko Kapororay hay e hoɗuno. Ko e saa'i ka wonno ministre, cuuɗi ɗin liɓano Kapororay. Comme par hasard, ko tuma wi'eteeɗo Usmaaniijo ari wo, ka urbanisme e habitat, Pullo Wulla. Comme par hasard. Oɗo ɓeyngu makko ko ɓe Labe. Mi alaa wolde fii maɓɓe on kamɓe moƴƴa, parce que c'est pas ça le plus important. Hari kala préfecture o waɗuno suudu. Ko ɓuri kon préfecture ji ɗin kala himo mari suudu. En tout cas, Pita ko kanko jeyno ka Sogel o wonno ɗon. Annduɓe ɓen Pita Eskadi, sa feƴƴi fooreeje ɗen, hiɗa hammirde ka Maakiti ka nano ɗon. Hari meɗen marno ɗon ka mi innayno ko Saabeere. Woɓɓe inna ka banque leemunneeje, ɓe inna ka banque, ko ɗo wiyetee ka banque. Mi anndaa si ko banque wonno ɗon, est-ce que won ɗum, kono hari leemunneeje harno ɗon, no aawano ɗon, ɗon no njanɗi haa. Woɓɓe kadi inna ɗon ka temple. Suudu makko hari no ɗon nun, ndu tawata fewndo événement ji ɗin waɗuno en 2007, ɓe arno ɓe yani ɗon, ɓe bonni, ɓe lanci ɗon. Même en 2000, quelle année kañum kadi nun événement kañum kadi waɗno ton? En tout cas, tuma événement ji waɗno wo, ɓe arayno ɓe lanca. Ndun ɗon suudu ndu wonɗo yiide ɗo, ɓe waɗi siège régional GMD on. Ndu suudu ɗo kañum kadi, mi ndaara si image on waawa yaltitude ɗo. Je ne la retrouve pas un peu, mais je pense que je peux faire un effort, mi holla on ɗo suudu ndun seeɗa. Parce que commentaire ji ɗin ɗi majji, mi accii ɗi yi'ugol. Comment faire? Ok. Ajouter l'image. Ok. No ɗo suudu. Ndu suudu ndu wonɗon e yi'ude ɗo, ko Alaji Safiullaay humpondiri e ɓeyngu makko kanko Alpha Ousmane, suudu ndun harno yeeyeede. Ka ndu lancanoo ɗon kon anndi No wayi wa ngii cuuri wonngin ngii mo no route de Prince no tipporde Yaya Hamdallahi ka Tour Eiffel, suudu militaire jo arno ka nano ɗon, tuma memminano o wari yimɓe ɓen ɓe arayno ɓe lanca ndu. Hay suudu yeeyita goɗɗo goo, kono tawi tuma memmina o ɓe aray ɓe lanca ndun suudu. Kamɓe kadi ɗoo ka anndugol maɓɓe suudu ndun tuma événement waɗi wo ndu lanceteno, ɓe décidi yo ɓe yeeyitu. Ɓeyngu makko hari wonno yeeyde ɗon. Mamadi ko ɗoo yeeyi ƴetti. Ko ɗun taw anndirta, il est très mal conseillé. Sabu no woodi otooje, no woodi cuuɗi, no woodi leyɗe, no woodi piiji ɗi tawata ko e ñalaande ñande inneteno farilla no ittayde ɗin kanji ɗi waɗa. En anndi no woodi saa'iiji e nder aduna on ka tawata, mi waawataa jonnude on preuve scientifique, min na on par A plus B ko nii ɗun ɗoo woniri, hino si a waɗii ɗun ɗoo ko ɗoo yaltoyta. Naa kadi wi'ugol wo ko seeku, c'est-à-dire saa'iiji ɗin kala hiɗi mari saa'i. En fonction nge naange nge wonɗo yiide ƴawgol magge tippo, ka tawi ɗon argol naata saare nde tawata nden woɓɓe arno naatugol e mayre, fii argol récupéra nde. O inneteeɗo on ko honno ko, oya honno ko Yusha, ɓe namo Joshua. Fii o aro naata ka nder saare hormorteende, saare teddunde nden Jérusalem. Hay ɓe marno ton saa'i on kon tawata ko ɓe geru ɗo yo kun ɗon naatude, asewe on naatude koye taw ɓe naati. Kono fii yo ɓe fuɗɗo aso on, koye alkamsa on ɓe prépare non aso ɗon fii argol waɗa naatugol ngol e nden ñande jumaare nden. C'est pas pour rien ɗun ɗo waɗira no ton. Awa no woodi jawle goo ɗe tawata hiɗa e jang haa waɗa junngo ma e majje. Ɓee ɗoo non, ils l'ont induit en erreur, ils se sont induits en erreur. Ko ɗon ɓe waɗi siège régional on. Préfectoral on kan ɗun ɗon ko mi nani ko galle goɗɗo goo ɗe tawata ɗen ɗon ɓe darna. Ɗun ndu ɗoo o darnu ndu ko jawdi o ƴetti o soodi. Haa gasi. Groupement force spéciale ari ayni suudu ndun haa ndu garna darneede. Pick-up je iwaali ɗon. Alhaji Safiyullahi non, hiɗon anndi ko homɓe woni ɓe. Hiɗon anndi ko e ɓeynguure homɓe ɓe jeyaa. Hiɗon anndi kañun kadi rôle mo ɓe woni e waɗde on. Hiɗon anndi kañun kadi rôle mo tawata on kañun kadi frère jo maɓɓe kañun kadi no waɗde. Ɗun ɗon fof hiɗon anndi. Ko ɓee ɗoo hayli gite haa tawi ko ɗun ɗoo woni e jonnude kañun Mamadi soodini mo nduu suudu ɗoo. O soodi ndun ɗon on darna o siège ɗoo. Ko kanko jeyi. Na wi'ugol dey ko ko luwa. Ko GMD, parti makko on jeyi nden nokkuure ɗon. Siège préfectoral on kanko goɗɗo mo suka wonɗo extérieur, Norvège. Norvège mi sikki o woni, soit Norvège ou Danemark ou, en tout cas, ɗo pays Scandinavia, ko ton o woni. Sikki mo jontaɗo innde makko nden ɗo anndi, mais ko on ɗon woni ko luyni ɓe nden nokkuure ɗon. Bref, ɗiɗo information ji fof mi sikkan o waaway ɗi heɓude dans un média comme ça. On faamata non kon ɗum kadi waɗi si mi wonni on yaltinande ɗi information ji ɗo. Maintenant, aren non e candidat ɓe ɓen ɗo. Ɓe tawata ɓen ko ɓee ɗo woni e yaadude e muɗum, ka inna ɗo ko compétition. Ɗo yen arde ɗo e spécimen mo tawata on ɓe waɗi, ɓe inni ko on ɗo yahirte votiroye. Mi faala yen aru e ɓen candidat ɓe ɗo. Ƴettiren ɓe ɗo gooto gooto. Yero Balde, Makale Camara, AB Silla, Faya Minimono, Ablaye Koroma, Nabe Mohamed, Keita El Hadj Bouna, kanko Mamadi Doumbouya, El Hadj Tunkara. Neuf têtes, neuf personnes. Yahen ɗo sur un terrain régional. E wowlinaane ɗa fii siège régional. Yahen ɗo non jooni kañum kadi sur un terrain ethnico-régional. Mi wiino e nde ñande Tunkaraaɓe ɓen, hiɓe tawa e Maninka, hiɓe tawa e Fulɓe, hiɓe tawa e Sooso. Woɓɓe inni ko Sarankulleeɓe woni Tunkara. Tunkara no woodi Sénégalais, Tunkara no woodi Malien, Tunkara no woodi Ivoirien, Tunkara no woodi Gambien, Tunkara ino woodi hay Léoné. Tunkara no woodi, kono no ɓe windirta non Tunkara on ko iwi kamɓe ɓe windata. Keita kañum kadi paare, no woodi Malien, no woodi Ivoirien, no woodi fow ɗiɗo. E nder ɓee ɗoo fow, si no woodi gooto mo tawata haray en jiɓotaako ko e leƴƴi homɓe ɓe iwi, ko Faya Milimono e kañum oya honno Yero Balde. Ɓee ɗoo ɗiɗo. Oɗa ko pullo mo Fuuta, oɗa ko foresteejo mo Foore. Kono Mamadi Doumbouya, Doumbouya ɓe no woodi Côte d'Ivoire, Wano si en ƴettii ɗoo Dumbiya, kamɓe ko Dumbiya ɓe wi'ata ɓe, wano Tiken Jah Fakoly ko Dumbiya. Origine makko on hino inna ko Mali. Woɓɓe inna origine makko on ko Côte d'Ivoire tigi. Tout compte fait ɗoo, himo wi'i hoore makko ko taaniraawo e oya honno Samori Touré. Samori Touré nun laamateeri makko ndin ko wonno ko Côte d'Ivoire, la Guinée e Mali. Ko ɗii ɗoo wonno. Donc, ɗun ɗoo fow hiɗen anndi ko division territoire ari waɗi haa ɗii ɗoo seddi. Mais wota en woɗɗito, naa ɗun ɗoo woni objectif on. Donc, ça, c'est pas le plus important. Le plus important ko hollugol on ingéniosité conseil ɓe Mamadi ɓen, kono ɓe conseiller mo no yaara o élection ɗoo. Fii non yo on faamu moƴƴa jeu de dame mo waɗi on, wonande ɓe wonɓe e wiide ɗoo, "Wallitoɗen Yero Balde, wallitoɗen Yero Balde." Si wallitike Yero Balde, surprise o waɗay. Ko feƴƴi kon Guinée Bissau no waawi laataade few la Guinée. Mi moosanay ɓee ɗoo, mi moosanara ɓe sengo ka sera karawa mi moosiranta ɓee ɗoo. C'est-à-dire, je souris du coin de l'œil. Ɓe kirɗay lan, ɓe yurman mi kañun kadi. Fewndo ka Aliou Ba fuɗɗi heɓude ɗoo problème ji makko ɗin, ɓe immi taw ɓe yehi ɓe prépari ganta e ɗun ɗun taw gibi France. Ko gibi France ngayka kan jasanaa mo kanko Aliou Ba. Fii hollugol on ɗoo wondema en ñoranto France net. Si en ñoranaaki France, mi yeetike on min ko mboddi ndin ko hoore nden min mi haajaa e mum. Mi haajaaka min e bukki ɗin. Mboddi ka ndi mawni o ka ndi mawni, si mi nangii hunduko kon mi jogike. Si ndi faalaa ndi taggoto, ndi taaroo moƴƴa ko ndu lutti kon e ɓandu an ndun. Ɓay tun miɗo jogii daande, miɗo jogii hunduko kon. Ko hunduko ɗoo tawo ko ko ɗoo soppata, ko ko ɗoo moɗata wonande moɗoori ndin. Si mi nangii min hoore nden hande kay, mi haajaaka e ko lutti kon. Ko nden ɗon hoore, ko nde mi fuƴata ka leydi, ko nde ɗoo mi taƴata, ko woni kon fow ko nde ɗoo. Ndaare ko Mamadi mi woni e tappude. Mi haajaaka min e luttuɓe ɓen, je n'ai rien à faire aux autres. Mi haajaaka e maɓɓe, si ɓe faalaa luttuɓe ɓen, ɓe waɗay nuisance on ɗun tigi de. Ko ka boxeejo on tawata si ɗa waɗde boxe fii yo hettu hoore nden, ko cabbi maaɗa ɗin o tappata. So o tappiima cabbi ɗin, hoore nden yaltitay jooni. Ɓee ɗoo, ko ko ɓe wonen e yaltinande ɗoo fop yo waɗu, ko kon ɗo yiide ngi cinéma wii ɗoo fop, o yii suka wi'unooɗo on yalti yenni ɗoo baawuri wowri ko wowri kon fow. O yalti woni ko intelligence artificielle. C'est pas le plus important. Ton commento fii ɗin piiji, yeggitee ɗi. C'est pas là le plus important. Hoore nden. Mawndu gooki ndun ko ndun ɗoo wonɗen yewtude fii mun. Min non jooɗi ɓay tun mi yi'i niveau on ka wona kanko on hannde kadi o yani, o gaynaama naadeede piège on o yani. Ko hooreeɓe makko ɓen, ko ɓen ɗon pression o waɗete e hoore mun. Tant que France heɓaali ko heɓi kon Mali, heɓi ko heɓi kon Burkina, heɓi ko heɓi kon Niger, en waawataa hettondirde e Mamadi, en waawataa faamotirde e makko. Parce que kanko tun, sans o service de renseignement ɗoo, sans que ɓe conseiller ɓe makko ɗoo en communication, en stratégie, tant que ɓee ɗoo ɓe démasquaaka, ɓe yaltina e kene, en aray ɗoo viden chargeur ji meɗen e piiji ɗi tawata ɗum. Jentite moƴƴa non kun parti on ɗoo. Faamon kun moƴƴa annden. Mi yii hankin ka commentaire ji Ibrahima Ba no inna ko yo imme yahani ambassade France on. Ambassade de France on n'a rien à voir ɗoo. Ko ko woni e waɗde la Guinée ɗoo, décision ji mun ɗin ko France woni e iwde. À Paris. Ko Paris ɗum woni e immaade yaha, waɗee e nder valise ji, waɗee e nder courrier ji, ɗum immo yaha hewtoya la Guinée. Donc, kala immiiɗo ini no sutanaade ambassade de France on Conakry, déjà taw on yii ɓe militarisé Conakry kalum on. Ɓe waɗi jooni naatoowo e yaltoowo, ko yo filtre annde, hari aranun ko naatoowo tun wona wi'eede no contrôleede. Jooni non yaltidooɓe ɓen kañun kadi e information ji ɗin, jooni na information fof si yalto e nder kalum. Kalum waɗaama hannde kadi presqu'île on, hannde kadi n'entre pas qui veut, ne sort pas qui veut. Ko mo ɓe faalaa naatata, ko mo ɓe faalaa yaltata. C'est-à-dire, il a tellement une paranoïa, wota information fus yaltu ka nder palais, wota fus humpito, wota jamaa on anndu fus. Que même jooni hay yaltoowo on, sa yaltida e saaku maaɗa kun jooni ko a fuyeteeɗo à partir d'une certaine heure. Ɗun ɗoo holli côté fragilité on, côté fébrilité on, côté panique mo ɓe jogi on, c'est-à-dire o hoolaaki hannde kadi hay conseil ɓe makko ɓe. Parce que information ji toolano arde jonna ɗoo, il se dit que c'est impossible yo ɗi information ji ɗoo taw goɗɗo waaway ɗi heɓude. Mo tawata na won ɗo iwrirde côté France. Donc o hoolaaki ɓe hay kamɓe tigi. Sauf que il faut senndiniren, Mamadi no mari conseiller ɓe tato. C'est-à-dire trois groupes. Sooriiɓe formuɗe mo ɓen tawɓe ɓen ko prolongement armée française on, kulol ngol ɓe mari ngol, parce que géopolitique mondial on hannde ɗo, gere on fow ko Chine, gere on fow ko Russie. Ɓee ɗoo non ko honto woni e heɓude doole ka industrie maɓɓe, ka production maɓɓe. Oo ɗoo non production maɓɓe ko Afrique woni e iwde. Ko yo gere gereteeɗe en fop. Lagine ka tawata ɗo hannde gisement ɓurɗo e njanɗude on à côté industrie. Si tawii tun Chinois ɓen, Russie ɓen, Turc ɓe ɓen hettorii ɗum ɗo, hannde kadi hara Europe occidentale on, hannde kadi hara gaynii mayde yanii few. Donc il faut tout faire, tout possible. Ko maa waawon faamude o enjeu ɗo, anndon si en ñoranaaki ɗum ɗo, ko ko fokkitaa ɗo, ko ɓe prêt, ɓe maaya e ɗum ɗo, ko ɓe prêt, ɓe perda crédibilité maɓɓe on, mais il n'est pas question yo ɗum ɗo waawu échappude ɓe. Il n'en est pas question. On humpitike Benin, ko force spéciale on, sifa no ɓe waɗirno non net Côte d'Ivoire. Yo ɓe immo ɓe yaha ɓe déloge mo kanko Gbagbo. Ɗo non ɗo ɓe déloge-ude ɗo ɓe ara ɓe opposi kamɓe tigi ɓe ƴetti pinkaaji ɓe felli arɓe ɓen hino waɗde assaut e palais on fii yo ɓe waaw repoussude. Ɓe tawi ɗum ɗo yonaali. Ɓe ƴetti migje ka dow ɗen migje ɗo ari jokki blindeeje ɗen, bombardi ɗe blindeeje ɗo, jokki ɓe ka retranchement ji maɓɓe, parce que ce que vous devez savoir, arɓe waɗi assaut on Benin, na Beninwaaɓe tun. Pays ji ka Sahel ɗon, AES on ɗon no tawa e arnooɓe waɗi assaut on ɗon. Na non kamɓe tun kañum kadi. Portooɓe no tawa e arnooɓe waɗi assaut on Benin. Ɗiɗo fow ko o fiildi tan waawoto yawoyde yi'on ɗiɗo fof yaltinire doy doy. Donc tous les moyens sont permis, tout est mis à leur disposition fii wota pré carré Lagine on waawɓe échappude. Si en waawii non faamude ɗi groupe ji tati wonɗi mo e sutende ɗo, sooriiɓe tawɓe ɓen ko prolongement maɓɓe on, ko kanko woni neɗɗo maɓɓe on ɗon fii argol joƴƴintina néocolonialisme. Opérateur ɓe tawɓe ɓen kañum kadi ko homme d'affaires, Club de Paris, tawɓe ɓen kamɓe kadi investissement maɓɓe on fii ka tawi ɓen ɓe waɗaama en difficulté au Sénégal. En attendant ɓe waddindirɓe Sénégal ɓen ɗon, entre Sonko e Diomaye, ɓe waawa artude Sénégal ɗon. Ko ɓe geru gereteeɗe ɗen fof ɓe waawa kañum kadi investisude Lagine, ɓe waawa récupérde perte ji maɓɓe ɗin. Mais par-dessus tout, ko honɗum ɓuri ɓe maapinde? Ko fii ɗi gisement ji jawle wonɗe ɗen ka leydi ɗo, wota ɗe ɗo échappude. La mauvaise nouvelle non, c'est que Mamadi no utilisude ɓe haa gayna, sifa no Déby waɗiri non, honno Tchad, ko ɗum kadi o waɗata ɓe, ko kanko e Arabu ɓen fokkiti. Oɗo non message, Allah waɗi ɓe hendike mo, ɓe faami. Malheureusement, sooriiɓe ɓen, service de renseignement makko on hino fondi, laacata mo kanko. Équipe mo ɓe ƴetti on, équipe de communication civil ɓe ɓen, ɓe tawata ɓen lobby makko mo joginoo on non côté, ko Lansana Kouyaté wallunooɓe ɗo ɓe heɓi lobby. Ɓay tun yehi haa ɓe élimini mo kanko, ɓe yiltii mo. Fii wota ɓe heɓu obstacle fuu, ɓe change ko ɓe haldidunoo e makko kon fuu. Ko haldanoo ko ɓe waɗde coup on, ƴette jonne civil jo en sa personne, kanko Lansana, kanko hino tawa e finance ɓe fii yo ɗum ɗo waaw laataade. Oɗo hino wontiri mo bude, hino deƴƴiri mo few. Kono artugol non jooni kam inni on ɗon géopolitique tawgol ngol ka leƴƴi leƴƴi woni e yaarde. Mamadi éliminu kala ko wiyetee obstacle. Ɓay tun mo anndi il est impopulaire, o waawataa yaltoyde e mum, o écarte danger ji ɗin. O waɗi élection yo yaw ɗo tawa hara enjeu ji ɗin ko honto? Ko Basse, ko Haute Guinée e Moyenne Guinée, c'est-à-dire o reproduise schéma tawɗo on gibi tan colonisation, ko ɗiɗo ɗiɗi woni e waɗude ko innetee kon compétition. Fewndo ka colonisation hino anndanoo ko entre l'empire du Mali tawɗo on, ko on ɗon woni ko Sékou Touré woni e représentude, c'est-à-dire Mandeng on. Mi anndina en ɗo no wonande ɓe anndaa ɓen, Sékou Touré na kañum créé PDG. Sékou Touré hina hay membre jo PDG non hari, PDG RDA. Hari o tawanooka e maɓɓe. Sékou Touré ko Beyla iwi. Sékou Touré hina mo Farana hay en tant que tel. Ko iwdi ndin woni Farana, kono ko Beyla Sékou Touré iwi. Ko ɗon o ati créer de mouvement politique makko arano. Mo mari innde ton, kono mi yeggitii nde, parce que c'est pas ça le plus important. Si hannde ɗo Haute Guinée e Moyenne Guinée jonnindiri juuɗe, gooto waawataa wonde contre maɓɓe. Puissance étrangère hay gooto waawataa arde contrôle la Guinée. Jooni non ɓee ɗoo ɗiɗo ko maa ɓe diviser, ko maa ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe waɗee en compétition, ko maa heɓoo goɗɗo e ɓee ɗoo, heɓee goɗɗo e ɓee ɗaa. So yiinaanen kam wonno expliquude, miɗo innude on Keita, hino woodi tawooɓe ko Keita malien, Keita ɗuma honno sénégalais, Keita guinéen. Mi inni on kañum kadi ɓee keetaaɓe ɗoo, no woodi keetaa pullo, no woodi keetaa jalunke, no woodi keetaa maninka, no woodi keetaa moriane, no woodi keetaa, ɓee ɗoo fof no woodi. Mais ɓee ɗoo fof ɓe représentant fus ko figiranɓe ɗowtituɓe. Enjeu on ɗoo fow ko entre makko kanko Mamadi e Yero Balde. Mi fala non yen waɗu ɗoo ni coup de projecteur e makko kanko Yero Balde, parce que luttuɓe ɓen fof no mi wiiri on non. Faya, ko waɗiraa ɗon ko fii tout simplement wota wi'e forestier ɓen kamɓe kadi goɗɗo représentant li nder ton. Ko yimɓe nayo wonɗon e yiide ɗoo, particulièrement wonɓe wi'eede ɗoo, élection ji ɗin ko autour de AB Silla, fii zone Kindiya on e Basse-Côte ton, mo tawata on himo ñaami mbuuɗi, fewndo ka wonno ka département de l'énergie. Ɓe ari ɓe ɓiƴiri mo ɗon, yo ar kanko kadi o tawe o présenté malgré que mo andi o alaa fes chance de réussite. Ɗum ɗon ko kanko himo ɗon. Deuxième candidat on ko Faya Milimono, oo ɗoo kañum kadi représenté Sud on, Guinée du Sud. Troisième candidat on ko Yero Balde, oo ɗoo kañum kadi représenté Fuuta on fof. Wonana non ɓe anndaa ɓen. Yero Balde, démarche ɗi wonno waɗde ɗin fof fewndo ka CNRD, ko ɗin ɗi tawata ɓe yeeti mo. Ko satti ɓiɗi wo Haute Guinée on ta memu dey. Ko satti ɓiɗi wo, ɗum ɗon kadi mo anndi. Ta memu dey Haute Guinée on. Concentre e Moyenne Guinée. Menen kadi Moyenne Guinée on, on te laissera le salut. A accay non men heɓa ville ji e nder Moyenne Guinée on ɗi tawata ɗin en aray senden ɗi. Pourquoi? Fii wota wi'e ko vote ethnique waɗaa, menen kadi men waawante accande partiiji goo e Basse Guinée on. Mais kon ɗum woni kanko rôle mo o joué on taw kanko taw Yero Balde, wonande ɓen tawɓe ɓen hino wi'ude ɗoo, oui, qu'il peut incarner le changement, oui, qu'il peut incarner l'espoir et tout. No gasa on yii ka parcours makko mo waɗi on déjà quelqu'un de très intelligent. O rewi GAC, Global Alumina Corporation. Miɗo anndi non ɗum ɗoo welataa mo, welataa kañum kadi woɓɓe goo goy ko ko mon e yaltinde ɗoo, et d'aucuns même diront que accusation grave mi woni e waɗude. Hiɗon humpiti Global Alumina Corporation, difficulté ji ɓe waɗi ɗin, kamɓe e CNRD. Hiɗon anndi ko honɗum waɗi si tawii kala ko ɓe marnoo kon gestion interne waɗaama au grand jour, CNRD décidi ɓee ɗoo kañum kadi roccinay fii maɓɓe? On tefii ɗum ɗo moƴƴa, on anndi. On tefii, on anndi kon to ɗin information ji wawgol annda net, kon no ɓe waɗi si tawi kamɓe ɓe ari ɓe inni ɓe jaɓiti ɓe kamɓe permis maɓɓe on. Alors, je vais vous expliquer. Yero Balde, comme je vous ai dit, c'est un cadre très compétent. D'ailleurs, pour ceux qui ne le savent pas, il faisait partie des quatre tickets ɗi tawata ɗin ka yi'anoo tawi Puuto fuɗɗike wonde faillible, o fuɗɗike wonde o yi'aali enjeu on, o fuɗɗike ƴettude kanko tun wasi awa ɓay o jaɓaali proposition mo o waɗananoo on en 2020, 2021, yo waɗu no sifa Ba Mamadou waɗirannoo mo non, yi'a tun annda o fuɗɗike waɗde lemiji makko ɗin. En cas de cas, yo addu goɗɗo o ɓanna, yahi proposition de quatre personnes. Yahi proposition de deux partis. Ɗo quatre personnes ɓe ɗo, mi wawlataa fii luttuɓe ɓen, parce que ça, comme je vous ai dit, en alaa naatude détail ji gono ton hannde. Yero Balde fait partie de certaines options innanooɗi ɗin, yo taw ko kanji proposete, fii yo taw alternative no woodi, fii on ineteejo leaderjo iwruɗo Fuuta. Parce que malheureusement, c'est une question d'ethnie. Malheureusement. Mais taw on yeggitu mi wiini on naanen, janfa ka Aliou Ba waɗa kan ko France ka iwriri. Seedee non ka France ka iwriri ton, Aliou Ba contactano hari mo États-Unis fii entrevue mo duwano waɗidude on e RFI. O inni mo yalti ɓe wakkili waɗugol, ɓe waɗa sursis e on émission ɗon, alors que ko émission duwanooɗo e waɗeede. Ɓe inni mo ko kanko e Bah Oury woni e arde ƴawdidoya plateau. O jaɓi ka tawata ɗon, oui, il considère que Bah Oury c'est un leader politique, Bah Oury c'est un premier ministre, e Bah Oury ko tawɗon hino mari un parcours académique et politique tawɗo, oui, mo waawi yewtudude e sifa on ɗon parce que il est candidat à une présidentielle. Malheureusement, o yii forowol banana ngol ɓe waɗi mo ngol, ɓe habbi haa o hewtitoy Lagine, ɓe addoy mo ka plateau ɗon, ɓe posani mo ɗin question ji ɗi tawata ɗin, CNRD no annduno question ji, no anndi kañum kadi ko honno wonata réponse ji ɗin. Ko ɗii ɗoo ɓe utilise, ɓe waɗi fii yo kanko Aliou Ba yo naadoye ka kaso. Donc, il fallait kanko o écarté, taw ɗon kanko o jaɓaali marsandude e maɓɓe, o jaɓaali hay fewndo inneteno CNRD no kellaneede yo jaɓu poste ministériel, ɗum ɗon o yeetinoke en ɗum. E parmi wonɓe ɓen fof, Modèle ko aadenjo gooto, tawɗo d'ailleurs ko goreejo amen, iwi ka nder parti Modèle waawi tawdude e ɓee ɗoo ɗoo. Hannde mo tawa e ɓe wonɓe waɗde ɗin démarche ji ɗoo, Fuuta fewndo ɗoo, fii wonko wi'ugol waɗangol kañum Mamadi o campagne wonɗo e waɗde Fuuta porte à porte mo ɓe ne wiide. Mais c'est pas ça le plus important. Le plus important ko yo on anndu tun fii yo waaw hewtude ɗoo, lâcheté makko on anndirton. Il a dû faire des coups bas, il a dû éliminer des gens de manière injuste, de manière arbitraire, fii yo waaw hannde ɗoo tawa la voie est libre pour lui, n'a personne. Ɓee ɓe wonɗo yiide ɗoo fof o permeti yo taw ko ɓe candidat mo valide maɓɓe deal. Mi arta non ka GAC, Global Alumina Corporation, ka mi yeeti on ɗoo, Aliou Ba fii yo taw hara alternative sincère alaa Fuuta, mo tawata on si yaama, il aura du mal à passer avec, mo tawata on il n'a aucune casserole à traîner. O yii ɗoo kamɓe e Polki ɗoo, ka ɓe ƴetti ɓe dewti e hoore makko ɗoo, ɓe inni injure, no kono ɓe inni mo hay ko offense à chef d'État. Ɓe ƴetti ɓe waɗi on, ɓe monti ɗum ɗon de toutes pièces. Alors que non arɓe yenni mo neene e baaba kanko Mamadi hannde no takko makko ɗum. Rien, ils n'ont rien fait, ils n'ont pas été inquiétés. Rien absolument. Goɗɗo immike ɗoo ɗee balɗe ɗoo yenni mo kanko Bawuri, oɗo kañum kadi waɗaaka condamnation, rien. Ko ommeɗo aroy jooɗoy inni wo ko intelligence artificielle. C'est-à-dire, mi anndaa si ɗo reeni moƴƴa flagrance, fussaaqiyaagal ɗi Mamadi wondi en e muɗum e ɗimmooɓe makko ɓen. C'est-à-dire ko reteni njano hatta mi ara mi wona désagréable e ko moni yewde kon, parce que no metti. Il est tellement faible qu'il faut d'abord éliminer les forts pour que lui il soit faible, pour que lui il soit fort. Et c'est lui qui prétend être fort. Pour qu'il y ait une véritable, j'essaie de trouver l'expression, c'est-à-dire, sachant très bien qu'il n'a aucune chance de réussir même à une élection communale, et là, il s'engage pour une élection présidentielle, il a fallu d'abord trouver des moyens sur comment suspendre l'URPG, comment suspendre l'UFDG, comment créer des faux problèmes dans ces partis. Parce que c'est des partis forts. Ils ont trouvé des moyens sur comment empêcher même des leaders de s'inscrire dans une liste électorale. Ça, c'est au cas où il y avait un renversement pour que ceux-là soient au moins éligibles. Il s'est assuré qu'il n'y ait même pas de risque à ce niveau, qu'il ne soit même pas sur une liste électorale. Ça, c'est déjà un signe de faiblesse de celui-là qui veut aller dans une élection. Il s'est assuré, comme le python, qu'il n'y a aucun danger. Il a écrasé les os de sa proie. Il l'a tétanisé, il l'a rendu, il a paralysé sa proie avant de venir l'avaler. C'est-à-dire que la stratégie du CNRD et de GMD, c'est la stratégie de la vipère, mais la stratégie du python. Cette anaconda qui vient pour avaler sa proie, il faut d'abord faire des nœuds, il faut faire des pièges. Mais il faut aussi surprendre sa proie, la mordre avec une substance qui va d'abord paralyser le corps, faire accélérer le rythme cardiaque, briser les os et venir avaler par la tête. C'est ça la stratégie de Mamadi. Et c'est lâche. C'est injuste. C'est comme le disent les Anglais, it's not fair. Et c'est lui, encore une fois, qui vient bander ses muscles et faire croire qu'il est fort. Mamadi, qui est le plus faible de tous les Guinéens, de toute l'armée et de toutes les créatures que l'être humain a vues. Aliou Ba n'a pas un grand parcours politique. Mais pour que Aliou Ba soit écarté comme danger, vous avez dû fomenter des coups, des accusations montées de toutes pièces, farfelues pour que Aliou Ba soit condamné. Tu as vu ? Tu vois, aujourd'hui, aux yeux de l'opinion, tout le monde voit que Aliou est plus fort que toi. Tout le monde voit que Alpha est plus fort que toi. Tout le monde voit que Sidia est plus fort que toi. Tout le monde voit que Cellou est plus fort que toi. Tu as choisi ceux-là que tu sais que, oui, vous avez fait des collusions ensemble, vous avez intimidé certains, vous avez pris des informations, ça et là, ils vous ont aidé à éliminer d'autres. Et ce sont ceux-là aujourd'hui que tu prends comme des figurants pour jouer ton film. Mamadi, ah, une chose t'attend, mais ce qui est sûr, tu rentreras dans l'histoire et tu serviras de leçon. Et ceux-là qui t'ont conseillé serviront également de leçon. Tout ce brouhaha, tout cet effort que vous êtes en train de faire, ce qui est triste dans tout ça, c'est que d'abord, ça saute aux yeux, c'est cousu à fil blanc. C'est très amateur ce que vous avez fait. Et on dirait que c'est une tendance, hein. C'est les mêmes qui ont conseillé. On dirait que les chefs d'État de la CEDEAO qui sont restés là ont le même formateur, ont le même conseiller. C'est-à-dire, il faut éliminer tout potentiel adversaire pour s'assurer d'aller tranquillement dans une compétition. C'est comme la course entre la tortue et le lapin. On s'assure que oui, on a un adversaire qui ne peut rien faire pour pouvoir gagner la course. Mais tout le monde connaît que dans cette histoire, c'est la tortue qui finit par gagner. Tout le monde sait, malheureusement, c'est une fable, mais tout le monde connaît la fin de la fable. Malgré ça, c'est cette stratégie que vous employez. Vous vous assurez d'avoir des tortues, des tortues qui ne pourront rien faire pour cette course, et vous vous engagez. Dommage que le coup au niveau de la Côte d'Ivoire ait pu réussir pour que vous pensiez que la même chose puisse aller. Mais ce n'est que de manière différée. Ce qui se prépare d'après nos informations du côté de la Côte d'Ivoire, ça ne sent pas bien. Ça ne sent vraiment pas du tout bien. Et curieusement, ça s'est passé du côté de la Guinée-Bissau. Mais là, nous avons vu comment ça s'est terminé. Et donc, vous ne prenez que les mauvais exemples là où ça vous a semblé marcher pour pouvoir forcer la situation. Sinon, vous avez vu, Umaru Embalo, voyant très bien la situation du terrain, a préféré se sauver. Et il a sauvé le pays en même temps. Au moins, un sursis sur la crise. Mamadi, tu devais toi aussi apprendre de là. Malheureusement, ni vos conseillers français, ce bureau de communication et de stratégie, ni ce lobby, personne n'est en train de voir et de vous dire, les gars, nous sommes en train d'aller vers un terrain qui n'est pas du tout, c'est une voie sans issue. Mettons stop, arrêtons. Malheureusement, personne. Vous attendez qu'il y ait le chaos pour finalement vous taper la tête et vous dire, mince, mince, mais comment on n'a pas pu voir ça? Mi arta e pulal. Mamadiiɓe ɓe woni e yaade ɗo ɓen fop, himo maridi e maɓɓe deal. Si o réussisi ko faalaa kon, l'opposition, comme au temps de Padre, comme ça a été au temps de Lansana Conté, comme ça a été au temps de tout le monde, gibi Sékou Touré, opposition makko on nun ko Fulɓe ɓen nun, ko Fuuta, ko ɗun ɗo créa, waɗa. Portooɓe wonɓe e waɗde ɗun ɗo ɓen ko non ɓe créiri. Pullo on ko ya wonu toujours an ka opposition. Opposoɗaa ɗon, an geɓeɗaa ka sengo ka jawle, utiliseɗaa heɓa mbuuɗi deƴƴaa ɗun ɗon. Tuma memmini wo ɓe waɗa semblant inna opposition no woodi réel, mais en réalité, c'est figurant. Ko Conté tun waawi arde bonnita ɗun ɗo, o décidi, hey, Fuuta on opposike ko opposi ɗon kon fof, min mi ara contre mooɗon. Accidee lan e laamu ko waɗon commerce mooɗon on. C'est le seul. O ɗo tun. Tan Konaté e Dadis, ça a été la même chose. Ko contre Pullo on wonano, ko contre Fuuta on wonano. E non ko kirɗi non ɗun ɗo fof, ɓee ɗo fof kañum kadi ko entre on mo tawata ɓeyngu mun ko iwɗo Fuuta, ko entre on mo tawata ministre ɓe makko ɓe woni e gollitirde ɓe. Si Fuuta tawaaka e ɗun ɗo, o maafe ɗo o welata. Si a junjaali junjuran iwruɗo Fuuta, on maafe o welata few. Ko ma Fuuta tawe e nder muɗum. Kono tuma an on mo Fuuta ɗo wata faamude. Si a tawaaka e maafe, maafe on welataa, si a araali haaju, haaju on aray na haaju. Donc, a anndi ko an ɓuri hittude. E ko honde tuma kañum kadi Haute Guinée anndata ndii leydi ɗo ndi décollataa, ndi yaataa tanke si immaama innaama bon, min mi waɗii ko min woni laamotoo ɗon, oo ɗo woni ko kanko wonata opposant on. So ndaari ka fittordi maɓɓe ndi ɓe waɗi ɗo ndin, ngol buroygol ngol ɓe moƴƴini ɗo, ngol ɓe inni constitution, no tawa nder ton ka ɓe inni trois échéances électorales. Si parti tawaaka e muɗum hannde kadi kanko haray woni d'office éliminé. Trois échéances électorales. Haray on tigi woni éliminé. Jooni non ɓe waɗi référendum maɓɓe on mo tawata on ɗon on innetaake ko échéance électorale en tant que tel, parce que na compétition mo tawata kamɓe ɓe tawa e mum ko lanndagol nun ko oui ou non wonno e ɗum ɗon. Kono o présidentiel o, tawɓe ɓen fof kamɓe ɓe tawaaka, woni parce que par incapacité ou parce que ɓe woni empêché, ɗum ɗo woni première échéance. Ko ɓe hikkoyta ɗo kon ɗum ko législative ji maɓɓe ni, fii innoygol ɓe joƴƴinoyde on assemblée mo tawata eɗon anndi ko mille color. Ka feƴƴoy o ka présidentiel ko on proportion ɗon kañum kadi ɓe waɗoyta, ɓe calculoya, ɓe jonna mo kala pourcentage muɗum. Mo kala ko jonnoya, ko yer ɗum ɗon kañum kadi on tigi heɓoyta ka assemblée. Ce qui veut dire, ɗi partiji non fii waɗoygol on compétition ɗon ko pression aray ɓe maroy. Ko maa ɓe tawe e nder muɗum, ɓe ara ɓe wona figurant, ɓe jonne kadi ɗen geɓe ɗon. Boykotuɓe ɓen ɗo, les trois tawɓe ɓen ɓe tawoytaake ɗum ɗon kañum kadi ɓe waɗane pression ko maa élément ɓe maɓɓe. O yigoy déjà, mi nani innde wo ko onno fédéral jo Mamou, o iwi UFDG. Fédéral jo kañum kadi mi anndaa si ko Mali Emberen e si ko fédéral jo Popo Dara, kañum kadi iwi UFDG. Ɗum ɗo fof koko min on kon hankin. Compétition no entre Cellou Baldé e kanko Usu Jiga. E entre kañum kadi Usu Jiga e Bawuri. E entre ɓee ɗoo fof kañum kadi Alaji Ba Ousmane. Parce que so ndaari ɓee ɗoo kala eno représenti goɗɗum e nder préfecture ji ɗin. Ba Ousmane ko Pita. Alaji Ba Ousmane, bien sûr. Cellou Baldé ko Labe. Usu Jiga ko Gaawal. E oya kañum kadi hombo, l'autre que j'ai cité tout à l'heure là, parce que ils sont quatre, compétition ji maɓɓe ɗin ton. Oya Bawuri, Bawuri ko Pita, toujours. Voilà. Entre non Bawuri e kañum Alaji Ba Ousmane, yiltite fewndo ka Donkin, ka Donkin Khalifa ka waɗete. Mi alaa naatude ɗon e desuuji kon ɗum haray feƴƴuno no waɗirton ɗon. Iyon ɗon ɓe fof ɓe immino ɓe ari ɓe yankini. Jibinande Pita fof ari woni e piiwu ngootum ɓantal Pita. Wonande ɓe anndaa ɓen ko organisation wonɗo ɗon tawɗo eno regroupe fof. Mais on organisation wi'eteeɗo ɓantal Pita, bien que Pita ko UFDG wonno ka gañino préfecture on ɗon ka mairie, ko Pita wonno jogino députation on ɗon, UFDG jogino députation on Pita e mairie on. Nde mojobere wi'eteende ɗo ɓantal Pita ko entre wonɓe pro Bawuri, entre wonɓe pro Ba Alaji Ousmane, c'est-à-dire ko UPR e UDRG, ko ɓee ɗo woni ton. Mais dans l'application, dans la forme, ɓay tun no inna ko ɓantal Pita, kala jeyaaɗo Pita no jeyaa nder ton, hino mbulindiraneede, no naateede nder ton, mbulindiranee, c'est-à-dire décideur ɓe, ɓe wonɓe ka plateforme, naadooɓe yaltina, inna oo ɗoo bonni, yo yaltu maa ɗum ko o projet ɗo wona yahide fii muɗum. Ɓee ɗoo ko entre pro ɓe Bawuri, entre ɓe pro Alaji Ba Ousmane. Ko ɗum waɗi ñande innano o vidéo mo yi'uɗon ɗo, Alaji Badru ari yewti ko yewti ko, kaka Alaji Ba Ousmane arano fotta. Fii on ɗum, Bawuri alaa galle Pita ɗon, ɗe tawata ari ine ton, ko ɗen galle areteeɗe fotto e hoore ka muɗum ɗon. Mi anndaa si ɗo yiide, en fait, compétition mo moni on e yaltinande on, ko honno ɓe ariri Pita, fii on force ɗon no ɓe anéantisira mo, ko honno ɓe ariri ɗon, hay ɓe bonni fii affaire ngu ngeru. Fewndo inete ngeru lamɓe ka ko ngeru ɗuma, ɗum honno moodi ɓe inata moodi ko ngeru lamɓe ka ko ngeru waliyaaɓe. Mi yeggitiinde ɗuma on ɗon. Ko honno ɓe ariri, ɓe infesti ɗum ɗo, ɓe divisi parce que hannde kadi tawi ko mo kala e tappo ɓernde mum. O yii ɗo fewndo ɗo slogan maɓɓe on ko wi'ugol Pita kañum kadi udditi gite mum. Pita kañum kadi waɗanta goɗɗo ko hoore mum woni e waɗande. Parce que idée mo ɓe woni e yaltinde on Pita ɗon ko wi'ugol ngol, Pita wallitike mo Labe, wallitike, c'est-à-dire Cellou Dalein, wallitike mo Labe on ɗon, wallitaaki mo ɓiɗɗo mum mo Pita on ɗon. Ɓiɗɗo mum non mo Pita on, tanto ko wonɓe e wiide ko Bawuri dirna, fii yo Cellou ar jooɗo ɗon, Ba Mamadou waɗi ɗum ɗon. Ko tanto wonɓe e wiide, ɓee ɗoo fof immi ari tawi Alaji Ba Ousmane ka compétition, ce qui est vrai. Alaji Ba Ousmane fewndo 2007, ko Alaji Ba Ousmane tun yawno voti ka assemblée inni, moodi yo état d'urgence on itte. Kono comme toujours, Alaji Ba Ousmane wonay côté goonga on, côté moƴƴi on, haa ka lannoyta ɗon Alaji Ba Ousmane bonna fof. Ni, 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 kamɓe Alaji Ba Ousmane alaa yiide kamɓe ko ɓe woni e waɗde kon. Ko élément ɓe maɓɓe ɓe wonɗon e yiide no yalta waɗa mouvement ji, mais hannde ɗo Pita compétition on ko Pita o ɓuri wonde par rapport e ɗiya luttuɗi ɗin. Pourquoi? Serelak, wonɓe wallitaade Serelak ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen côté Pita ko ɓe doŋol tuuma. Hannde ɗo non kanko Billo himo e nder kaso, jibinande doŋol tuuma. Ɓen tawnooɓe ɓen hino waɗde kañum kadi compétition Pita ɗon ɓe tawata ko ɓe doŋol tuuma. Woɓɓe e maɓɓe ko kañum waɗuno woɓɓe wi'a exclu parce que ɓe tawtoyi e Gaawal. On non frustration wonɗo ɗon entre ngin division ngi mi woni e wiide ɗon, source maggi on kañum kadi ko Paris woni. En alaa wolde ɗo fii goɗɗo taw hannde ɗo faatinoke quelqu'un de très compétent, quelqu'un de très fort, wakkilaniiɗo moƴƴa. Mais estima wondema guerre de clan waɗi e nder UFDG ton, ɓe ari o ɗo, ɓe récompense ali mo Alaji Sellu, toujours, toujours la même chose. Ɓe suɓi on mo ɓe faala waɗugol mo UFDG ɗon. Ɓe waɗaali ɓen tawɓe ɓen ko ɗum ɓuri wakkilaade. Voilà le problème mo tawata Fuuta hannde no jogii, UFDG no jogii. No mettani on fiigoy ko on faamude yi'on lan o live ɗo moƴƴa, yi'on mo yalti ton, yi'on ko honto enjeu o woni. Tanke non e waawaali yiide hoore mboddi nden, annden, encore une fois no mi wiiri on non. Yero Balde, j'insiste, ko gollitiraaɗo mo CNRD gollitirɗo, y aura rien qui va sortir de cette élection. Waɗaama e koye yimɓe ɓe wondema ko compétition mo tawata ko entre Haute Guinée e Moyenne Guinée. Mamadi écarti kala ɓen ɓe Haute Guinée tawooɓe ko yinetee ko Maninka Mori, tawo won ko Maninkaajo tawɗo ko lasiriijo mo tawata Maninka yewtiray ɓaawo mum. O récupéri cadre ɓe wonɓe RPG tawooɓe ɓen, ils peuvent faire le poids. O gollitiri ɓe hannde ɗo fii yo taw deƴƴa e fes Haute Guinée. O waawa waɗde ko o faalaa kon. Alors que non mo anndi o récupéraali base on. O waɗu sifa ko ɓe woni e waɗde kon Fuuta ɗo. No wonɗo yiirde ɗo Sellu Balde. No immaade yaha e terenji ɗi tawata ɓe wookay mo e muɗum. O immo o yaha e nokkuureeji amphithéâtre ji ɗi tawata ko ɗi complètement vide. Ko non woniri kañum kadi Mamadi ɗo Haute Guinée. O yii vidéoji ka sukaaɓe kanka woni e ƴettude vidéoji ɗin, tisordiji ɗin bugitooɗi ka nder cour to wi'a faalaaka. Contrairement e Fuuta, cadre ɓe Haute Guinée ɓen, commerçant ɓe Haute Guinée ɓen jaɓaali financugol ɓe. Ko wonɓe ɓen ka nder administration, wano Mori en heɓuɓe mbuuɗi nder ton, ko ɓee ɗoo woni e yaade financoya campagne ji ɗin senngo Haute Guinée ton. Il y a personne, opérateur économique jo hay gooto jaɓaali wallitagol ɓe. Parce que ɓurɓe ɓen wonɓe ɓen Haute Guinée ton ko tawɓe ino anndi ko padre walli ɓe, ko hay non famille Kabaaɓe ɓen wallitinoo ɓen fii yo coup d'État ɗoo waɗu, wano Gitere. Ma wano ɓe hombo kañum kadi de mi annditi wontirnooɓe, ko hay ɓee ɗoo ɓe tawi ɓe waawataa wallitaade mo senngo Haute Guinée ton. Pourquoi? Parce que ɓe reeni fii affaire ɗi miinji ɗoo, c'est impossible. Orpailleur ɓe ɓen, e hoore ko ɓe sonjaa ɗoo kon fof, yo kanko Mamadi yo waaw waɗde plein on Haute Guinée. O sonjaa ɗoo e mo mari mo, malgré ko o élimini Kouyaté ko, malgré ko o élimini kon Ousmane Kaba, malgré ɓe o élimini ɓen ton fof Haute Guinée. Ndaaree ɓee ɗoo fof, candidat jo hay gooto mo Haute Guinée on ton inneteeɗo, c'est quelqu'un de connu taw ɗon. Si innde makko wowlaama ka nder fulawaaji to, ana kedi ɓen, "Ah, on, miɗo anndi on ɗon. On ɗon ɗe waawi yaade votanoya mo." C'est des inconnus de nulle part. Ɓe tawata gooto anndaa ka Haute Guinée. Yero Balde ɗo kañum kadi miɗo anndi ɓe yimɓe no inna ɗo, pourquoi Alaji Sellu alaa jonnude consigne fii yo votane? Mais Yero Balde ko RPG wonno. Fii honɗun on alaa wiide Alpha Condé yo waɗu consigne jonna inna o ɗo ko ɓiɗɗo an ni? No woniri non e oya honno Bantama Sow ko ɓiɗɗo an? Yo RPG votani o. O wolay Pulal, o wolay Soso, o wolay Maninka, o wolay Français, o wolay Anglais. O gasa e Arabu ara mo waawi. Kono pourquoi ko UFDG e Fuuta wonɗon e wiide ko maa tun sutena o ɗo yo votane? Fii honɗun parti makko on mo iwi e muɗum on alaa exigeande ɓee ɗo yo waɗu la même consigne fii yo votane Haute Guinée on ton? Pourquoi? Alors ɓe anndaa ɓen ko Kankan o janngi, sinaa mi faayu kanko Yero Balde ɗo. Et il a fait aussi la Côte d'Ivoire. Fewndo ɓe sonjanoo ka université ji fii Alpha, ko Côte d'Ivoire o yawnoo, o naɓoyi ɓe, o joƴƴini ɓe, wallitii ɓe ɗon, ɓe woni ɗon. So on jentitike accent makko français on ɗo mi yewta kanko Yero Balde, ko accent ivoirien o jogii. Pourquoi non ko wonɗon exigeude ko goɗɗo mo tawata n'a aucun problème avec lui, mais n'a pas de lien en particulier aussi avec lui, on ko oɗo yo jonnu consigne, fof yo yimɓe ɓe yaw votana on ɗo? C'est-à-dire, est-ce que ça va un peu dans vos têtes, onon wonɓe e waɗde ɗum ɗo? Est-ce que wiɗon réfléchisude moƴƴa ndaaron? Pourquoi ngin injustice wiɗo? Donc ɗum ɗo fof ko fiye yano e makko kanko Yero Balde. Wonoya, awa si o réussisoyaali ko parce que en waɗi campagne wi contre makko. C'est pas ça. Na campagne contre Yero Balde wonɗe waɗde. Nous nous érigeons contre la duperie, la tromperie et la fourberie. Ko ɗum ɗo woni en jaɓata. Parce que no mi yeetori on non, yiltite, waɗon enquête on, anndon ko honno tawiri Global Alumina Corporation ɗo jaɓitaama ɗuma muɗum on. Fewndo ɓe ari, ɓe arno ɓe prometi, ɓe ni ɓe waɗay raffinerie fii yo ɓe hendo, fii yo ɓe jonne permis d'exploration et d'exploitation on ɗi miinji ɗuma on zone ji ɗi ɓe joginoo ɗin. Commande on waɗa few, matériel on ton no duwano arde tippine on raffinerie moƴƴine few Lagine. Pour X raison, mi anndaa kon ɗum waɗoy ton ɗin matériel ji commandaaji ɗon fof itta naɓa e pays gono ton, débarquoya ton moƴƴina. Donc, sowndiiɗo ɓe on yo ɓe waɗu ɗum, il n'est pas loin de Yero Balde. Sowndiiɗo CNRD on holli ɓe faayi on wondema si en naɓii ɓee ɗoo justice, E waaway yaade heɓoyen goonga, parce que engagement mo ɓe ƴetti on, ɓe araali ɓe waawi waɗde engagement maɓɓe on ka contrat ko ɓe signi kon ɓe waɗa e raffinerie. On mo ɓe faamotiri e ɗun ɗon on, o woɗɗondira e Yero Balde. Ko de manière polie et diplomatique mon e yewtirde. Sowndiiɗo on CNRD jonni ɓe pistiji ɗin, conseil ɓe. O woɗɗondira e Yero Balde. Yero Balde non no anndi ko mon e wolde ɗo ko fii mum. Si tawi non insistoyaama, nous pouvons venir avec plus de preuves. Si insistaama, nous pouvons venir avec plus de preuves. Mi yeetike on ka ganngunal ɗo, mi arata mi wowla ɗo ni tun pour le simple plaisir de parler. Hay kat-katje ɗe kanko Yero Balde ɗe o addi Lagine ɗon, avant même yo inne hewtaama o échéance ɗo, ka o gollitiri sous-préfecture, ɗuma hoɗo maɓɓe ngon préfecture Tougué on, Koyin on, ka gollitiraa kon tigi tigi. Ɗin association ji ɓaaraaɗi e muɗum, parce que mi yeetinoke on hari projet on nun, candidat jo CNRD on nun ko mo Faraana, ko on duwano wonde candidat jo on. On ɗo mi yeetike on ko civil jo, contrairement e Kankan, Kankan hay ko civil ɓe nayo contre militaire jo gooto. Faraana ko militaire ɓe nayo contre civil jo gooto. On civil jo ɗon, on deal ɗo respectaaka. On deal mo respectaaka ɗon non, mi yeetinoke on e saa'i fii neɗɗo mo tawata ko siɗɗo waɗanooɓe ɓen ka chance, ɗuma ɓe mawɓe ɓe waɗunoo kon, hay ɓe innata ɓe moodi ko Ibrahima Sori, ko Ibrahima Sori mi sikki ɓe wiyetee, ka chancellerie mi sikki ko non ɓe wiyetee. Ɓe mari ɓiɗɗo, ɓe mari ɓiɓɓe ɗiɗo d'ailleurs, na hay ɓiɗɗo gooto. Ɓe mari goɗɗo e ɓiɗɗo maɓɓe ton tawɗo. Enfin, mi alaa naatde e ɗin détails ji ɗon. Mi jonni on tun ɗo quelques indices des informations que nous avons par rapport e kon ko mi faalaa on hollude ɗon. Ɓen non mawɓe nomanooɓe ka chancellerie ɗon d'ordre de mérite, ko ɓen woni première nomination mo CNRD waɗi ado d'ailleurs ɓe nomude e premier ministre. Yiltite ka archive du 2021. Première mesure mo tawata d'ailleurs ko ɗin ɓe trompiri en, faamingol wondema ɓe ari fittugol gonɗi Fuutankeeɓe ɓen, mo ɓe ati nomude on ko Yetto Jalloojo. Mawɓe ko Ibrahima Sori, Ibrahima Sori Jallo mi sikki ɓe wiyetee, ɓe mawɓe, nomaaɓe ɗon ka chancellerie. Ɓe mari ɓiɓɓe, goɗɗo e ɓiɗɗo maɓɓe on ko Maroc janngi. Pour vous dire, piste mo mi woni on e naɓude mon, mais na hannde mo woni arde mi desirago e ɗum a wingi, na hannde, hannde mi aru tun. Parce que déjà live on o heɓi 1 heure 31 minutes, ko ɗo mi woni e daraade. Je me résume. Onon wonɓe immaade ɗo inna Yero fait draine des foules, il pourrait faire une, il ne fera rien. Absolument rien. Ko deal mo tawata e mo anndi. Ko e on deal ɗon kañum kadi o permetano moyennant collaboration makko on fii jonnugol ɓe certaines informations. Ɗin information ji ɗon no tawano e majji fii ko honno ɓe waawiri gérirde leydi ndin. Ça, c'est le moins qu'on puisse dire. No leydi ndin no ndi gérirte, kanko Yero Balde, il a fait sa partition, il a fait sa contribution. Dans un premier temps, c'était noble, c'était un fop e waɗi. Min on mon ɗo yiide ɗo, mi contribue e conseilgol CNRD. Je l'ai fait et je le dis ici. Hiɗon anndi non kañum kadi. Kala kadi no anndunoo ɓen, sortie ji an ɗin nun en 2021, fof no anndi hari que j'étais l'un des conseillers. Hiɗon anndi ɗum ɗon. Je le dis aujourd'hui, fii yo fof anndu ko mo woni e yaltude mo wola ɗo kon. C'est à la fois un mea culpa, mais réglugol non kañum kadi haray ko tawata kon gaynaali laawaade te ɗo e waawi moƴƴinde. Lien, kala mariduɗo e CNRD lien, haa ka mi jooɗii ɗo min toolam ɗo waawi yo yeetaade kaari e kaari a un lien, direct ou indirect avec eux. Et comme je vous ai dit, au début ko arno waɗugol ngol, c'était de manière noble, c'était de manière sincère. Walluɗo ɓe on ɓe heɓi accès à certaines informations no leydi ndi waawi gérirde, kono ɗum ɓe duwa ataade waɗde kanko Yero Balde no tawa e muɗum. Résidence hay bureau makko mo jogii on, ni, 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 ni. Résidence ji kamayen ji waɗaaɗi non. Bureau mo kanko o jogii, bureau mo Nayte jogii, bureau mo oya ko honno ko Damantan Albert, ɗi ɓiiɗo fof ɗi ɓe jogii, résidence ji ɗi ɓe jonna ton, ɗi ɓe arata e muɗum, ɓe waɗa expertise maɓɓe on, ɓe yewta, ɓe waɗa document ji, ɓe waɗa projet ji, ɓe soumettana ɗi CNRD, ɗiɗo fof kañum kadi au moment venu en adda e photo ji muɗum ɗin hollen inne. O résidence ɗo, yi on non kañum kadi lien on, preuve on, goɗɗi goo hay e haray ka résidence no winda innde woɓɓe e maɓɓe. Ko mon e wowlude ɗo kon. Goɗɗo non aray ɗo jooni inna ɓe soodu ɗi résidence ɗi mon e wowlude ɗo fii muɗum. Non, ɗi résidence ɗi mon e wowlude ɗo fii muɗum na waɗaaɗi pour une vente. Vente taw fuɗɗaaka e majji, mais déjà inɗe woɓɓe e maɓɓe no waɗa e plaque ji ka naatugol ɗin cuuɗi ɗi mon e wowlande on ɗo fii mum résidence ji ɗin kama en. Ɗi ɓe darni ɗin ɗoo neeɓiraali non non. Donc, ko wonande on mo anndaa, sikkata haray nanndi, Yero Balde n'a aucun lien avec le CNRD, il a bel et bien un lien avec le CNRD. Mi faalno ko arde haa hewta e au niveau ɗoo, parce que comme j'ai dit encore une fois, ngo cippiro, mi alaa siɗɗo e muɗum. Ka welataa lan wo, ka welataa lan. Ka mi yiɗu ma wo, ka hiɓɓuduɗe wo, si a ari a ɓatondiri e CNRD, ka CNRD combatete ɗon, a combatete ɗon. Ça, il faut que fow joga on mentalité ɗon. Je n'ai rien contre lui, comme je vous ai dit. Il est issu d'une famille très noble. Il est issu d'une très bonne éducation. C'est quelqu'un de très intègre. Mais pour cette fois-ci, fii yo waaw heɓude sali makko, il a collaboré avec le CNRD. Jooni non, ko onon anndi kon ɗum waɗa ton. Si tawii on dogii reedu ɓen, ɓeɓe ɓen, o yehi ka reedu ɓen, annde hiɗon hewtude kañum kadi ɓe firtaade. Ko onon anndi. Il n'y a personne. So yii Mamadi jaɓaali yaltude ka wonɗon, o préféri immingol yimɓe ɓe yaa ɓe waɗa semblant, ka tawata c'est simplement pour les images. Yo filme inne score mo heɓoyi on, ça se comprenait. Il y a eu des gens qui sont allés dans toutes les préfectures, dans toutes les sous-préfectures, dans toutes les localités, ɓe waɗi porte à porte, ɓe yewti, ɓe sensibilisi, donc ko résultat ɗo yoɓi. Alors que non ɓe wonɓe yaltude waɗa ngin communication wi, font délibérément. Ils font fi délibérément de quelques faits. C'est quoi ces faits? Mamadi ne devait pas être candidat. Ça, c'est d'abord le premier fait. Le deuxième fait, mo tawata on, Mamadi a dû éliminer des candidats et non des moindres. Pour les mettre à côté, il est venu de manière injuste et de manière, j'essaie de trouver l'expression qui colle. L'expression qui colle, c'est de manière frauduleuse. C'est même pas de manière frauduleuse, parce que frauduleuse, c'est pas le terme qui sied le mieux. C'est, bon, l'expression me viendra, mais il a dû passer par des moyens, par des pratiques malsaines pour pouvoir atteindre son objectif. Donc, le bon sens aurait voulu qu'on rétablisse, qu'on mette à l'évidence les faits et rien que les faits. En expliquant que Mamadi est tout sauf un candidat. Mamadi est tout sauf un politique. Mamadi est tout sauf quelqu'un de juste. Il n'est pas juste. Il a fait des pratiques incommodes, des pratiques injustes, des pratiques, le terme, il est coincé et c'est ça mon cerveau. Lorsque je n'arrive pas à trouver le terme qui colle à une chose, je deviens bloqué. Vous savez, déloyal, c'est le mot déloyal que je cherchais. Le mot déloyal, il est en train de la faire à la déloyale. C'est de manière déloyale, Mamadi est en train de s'engager dans une compétition, comme j'ai dit, comme le lapin et la tortue. Il pense pouvoir être plus rapide. Il a choisi un adversaire qu'il sait que cet adversaire ne pourra rien faire, comme la fable, c'est la fable de La Fontaine, hein, c'est ça, si je m'abuse, c'est la fable de La Fontaine. Il a choisi une course où d'abord il a choisi tous les juges de la course, il a choisi la piste pour la course, il a choisi le moment de la course, il s'est entraîné très bien pour sa course, il a tout préparé et là il a choisi une tortue pour faire la course. Alors qu'il pouvait choisir des chevaux, il pouvait choisir des gazelles, en tout cas, il pouvait choisir des antilopes pour pouvoir faire cette course-là. En tout cas, des animaux qui sont à la hauteur de ses cuisses pour pouvoir courir. Mais il choisit des tortues. Et ce sont ces tortues-là qui, lui, il veut engager. Mais par la force des événements, puisqu'il a été déloyal, la nature fera que c'est cette tortue-là qui va gagner sur lui. Le peuple de Guinée, à l'image de cette tortue, qui est allée lentement mais sûrement, elle gagnera sur toi, Mamadi. Comme dans la fable, c'est le peuple qui gagnera sur toi. C'est ça. Donc, haray mi haɗa waɗo, mi weltanike on fof, mi jarni on. Mamadi ɗaɓɓi kekuuje ɗe tawata ɗe waawataa dogude, kanko ko sariire nden. O inni kanko e kekuuje ɗe yo ɓe waɗidu dogudu. Ko hombo waawoyta gañoyaade ɗon? Ko hombo waawoyta foolude? Ko hombo adoyto hewtoyde? Kono waɗuɓe ngol tindol ɗon ko Français ɓen waɗi ɗum. Ɓe wi'i, ɓay kañum kekuwal ngal, ngal fokkiti, ngal annduno kanngal ngal aamaali, ngal yaari doy. Sariire nden ka hoolagol mayre wondema nde janfike, nde dogi, nde dogi, nde dogi, nde dogi haa nde lahoyi nde nokku goo, nde jooɗoyi nokku goo ɗon nde ɗaani. Kekuwal ngal e nder ko ngal woni e yaade kon, ngal heɓi ko wallitoo ngal ton, ngal waawi wuggoyaade tinna kangal ɗoo yahoynoo fooloy. Sariire nden nde waawaano foolude. Ɗun ɗoo ko tindol, ngol fow anndi. Hollugol ngol wondema si a janfike, ko ɗun woni ko waalanoo yaltineede e ngol tindol ɗon. Ko wondema kala tawɗo on o janfike e goɗɗun, janfa kan ko e makko heltoyta. Wonɓe conseil de non Mamadi ɓen ko France ɓe woni. On bureau wonɗo e conseil de ɗon, mi yeetinoke on ɗoo, min ni on, wawɗo ka ka hoore tappata, waawaaɗo kadi ka ka hoore tappete. Hara en jonnindiri rendez-vous si Allah jaɓi. Jamaa on fow annda du lundi au mercredi, je suis injoignable. Hay si on tantaali. Je suis injoignable du lundi au mercredi. Complètement injoignable. Si on addii kadi message e nder ɗii période ji ɗoo, jeudi e vendredi hewto e message ji ko aroya tawa message mo accuno ɗon on o unoyke, o mutoyino few, hara mi wawataa mo anndude. Donc ɗun ɗoo ko wonande ɓen wonɓe e felude sikka mi sali jaabagol on. Si mi yaltii ɗoo jooni ka réseaux sociaux ji ɗoo, min gaynii waɗde ɗoo feedback on, min ndaari live on ɗoo, min tiiri conclusion, leçon ji ɗin par rapport à ce qui a marché, ce qui n'a pas marché. Si mi ɗannini réseau social an on ɗoo jemma ɗoo, lutti kañun kadi alarba kiikiiɗe, mi waawoy mo udditoyde hannde kadi mi humpondire. Ɗun ɗoo ko wonande ɓen sikkuɓe ɓen mi sali hara jaabagol on maa mi wedditi e muɗum. Je suis injoignable ɗee balɗe ɗoo tati non haray. Ko si woni alarba kiikiiɗe e alkamsa juma on mo tawata on hiɗen anndi kadi mi annditina jama on e wii hoorugol alkamsa kala. Hooren e hoore no laaɓiri fewten makko kanko Allah, sabu kanko Allah emo jogii solution on. Mo jogii solution on. Fellitee non himo addande en non kañun kadi maandeeji koy solution on mo addande en. Min mi alaa commentude ka wona e wi'eede ɗoo, ça ne va pas hakkunde. Mi alaa commentude no mi wi'iri on non. Anndi habbiiɗo Allah, hoolorɗo mo hawjata, o townataa kadi mbalmbe. Parce que a townay ɗe tun, Allah yiɗaa, Allah yiɗaa wonɗo e mantagol, o yiɗaa tawɗo on kulla muhtaalin fakhuur, o yiɗaa. Ko o yiɗi, halfin mo alhaali maaɗa on. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Makhrajan on ɗon, ngol laawol ngol o waɗanta on tigi ɗon, hulu mo tun kanko Allah fawɗa e makko. Sattataa ɗoo haa jaɓen naatugol e sirkuuji maɓɓe ɗin. Sattataa yo Allah dandutana e waɗata. Sattataa ɗoo non kadi haa yewtoɗen e makko kanko Allah, ƴetten halfinen goɗɗum goo, goɗɗo goo. Ko sonji en, en haɓɓitike e waɗay ko Allah watta kon, en haɓɓitike e waɗen kadi ko watten kon. Allah ko wi'i, ko yo waɗu enen ko watten kon. L'effort est humain, mais la réussite, elle est divine. Wonugol ngol heɓa polgal ngal ka ka Allah iwrata, kono inni e wakkilo. Ndi pallardi ɗoo, ndi jogaaki moto, ndi jogaaki oto, ndi jogaaki avion. Kono sa liɓii ndi ka leydi, yanugol mayri e pallitugol ngol accete embrayage on, debraya doga, ɗun ɗon hino waawi waɗi non jokkondiri. Sa waɗii ndi kadi ka maadi, takkagol mayri ka maadi e fappitugol ngol kañun kadi haa ƴawoya hewtoya ka dow, maa ka leggal haa hewtoya ka dow, ɗun ɗon kayri ndi waɗay. Kono haɗataa ndii ɗoo pallardi wonde a yehi ndi ka dow ndi unoo. Ko ndi waawi dogude ɗoo kon fow, goɗɗo ene waawi hewtaade ndi tappa ndi. Kono ko ndi innaa, si ndi memii tun ka ndi tippata to, yo ndi wakkilo ndi doga, yo ndi dogu. An kadi neɗɗo on ko ɗun ɗoo wi'aɗaa wakkilo, waɗu ko wawɗaa kon, ko lutti kon accir Allah. Kadi kala woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde en sawab, Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.